Soo, welkom en Harn sien Hus. Hia es goot to sennen. De Kjrich es jewonnen. Jesus haft fa ons jewonnen. Un doawäajen well wie am wada lowen un danken, wiels derch de Jnod von Jesus Christus sent wie frie jekoft. Un well wie am aunbäden, wiels hee es daut wieet. Wie jleewen aun dän läwendjen Nomen von Jesus Christus. Amen. Soo, stot opp, well wie am aunbäden fa wäa hee es. Su amor es fuerte y poderoso. your praise. We sing to the God who heals. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. 'Cause he hung up on that cross and he rose up from that grave. My God's still rolling stones away. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place, and we won't be quiet. We shout out your praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. We were the beggars, and now we're royalty. We were the prisoners, and now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today, and we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place, and we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today, and we won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place, and we won't be quiet. We shout out your praise. Levanto un aleluya con el enemigo frente a mí. Levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya. Mi alma melodía es. Levanto un aleluya. El cielo peleará por mí. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Canto más fuerte. Canto más fuerte. Con el enemigo frente a mí. Canto más fuerte. Tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte. Mi arma, melodía es. Canto más fuerte. El cielo peleará por mí. Canto más fuerte. Con el enemigo frente a mí. Canto más fuerte. Tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte. Mi arma, melodía es. Canto más fuerte. El cielo peleará por mí. Canto más fuerte. Voy a cantar con la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Voy a cantar con la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe Jesus, Halleluja. Mien gaunzet Läwen woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Because hee es daut wieet. Un doawäajen kjnee ekj mie han un ekj saj: Gott, du best de eensja, wua ekj mie bieejen fa doo. Un du best de eensja, waut daut wieet es, die opptohäwen. En de Tieden, wan et diesta es, en de Tieden, wan et licht es, en de Tieden, wan et schwoa es, en Tieden, wan et leicht es. Jesus, du best daut wieet auntobäden. Un ekj dank die, Jesus, daut du de Däa hast opjemoakt, daut wie kjennen seenen de Scheenheit von Gott. Un ekj dank die, Jesus, daut wie kjennen aum Friedach sowes toopkomen, die worshipen, die aunbäden. Un bloos vejäten von dise Welt, vejäten von aules, waut wie dise Wäakj beläft haben. Oba am aunbäden, fa woo goot hee es. Un doawäajen es et soo wichtich, wan wie hia toopkomen doonen. Wan du west Buße doonen, dan doo Buße. Oba wan du am west aunbäden, daut du am west aunbäden. Oba weetst du waut? Wan du deemootich best un wan du Jesus aunbäden west, dan woascht eena sajen, mott wie seenen, daut wie motten deemootich sennen. Un daut es waut wie vondoag, wie deemootjen ons ver dän aulmajchtjen Gott un sajen: Dankscheen, Jesus, fa wäa du best. En Spricha 3 sajcht daut: Mien Kjint, vejät mien Jesaz nich un hool miene Jeboten met dien gaunzet Hoat. Dee woaren die een langet Läwen un väle Joaren en Fräd un Jlekj brinjen. Varsch 5 sajcht daut: Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Weetst du waut, un daut es wuarom wie vondoag wada toopkomen am aunbäden. Wan wie am aunbäden doonen, dan woa wie dän rajchten Wajch finjen. Nich irjent waut aundret. Nich irjent waut aundret woat ons rajchten Wajch wiesen aus am. Un doa sent wie soo dankboa fa. Amen. Soo, wie wellen vondoag wada bäden. Besonda waut wie wellen bäden. Wie haben jeseenen, woo väl Energy mank ons Volkj es. Oba de Energy, dee brucken väle Menschen fa äa ieejnet Goot ooda fa dän Diewel worshipen. Un ekj bäd, un mien Velangen es, daut de Kjoakj woat soo Energy haben, daut dee woat sajen, de läwendjichste, wan see wellen daut gaunz läwendjichste Hus fa opp dise Welt, dan woaren dee no de Kjoakj komen. En de Kjoakj, doa woaren dee Gott aunbäden. En de Kjoakj, doa woaren dee crazy sennen. En de Kjoakj, doa woaren dee Jesus veharlichen. Doa haben dee nich mea Schäm. Doa gonen dee fa Jesus. Amen. Soo, doawäajen well wie vondoag bäden doafäa, waut de Revival, krakjt nu woo oolt wie sent, ooda woo junk wie sent. Oba daut Fia woat en ons bennen soo brennen, daut wie nich mea woaren Schäm haben, wäa besied ons es. Wie bäden Jesus aun. Amen. Un wie wellen bäden, besonda, wie woaren bäden fa de junge Menschen. Oba uk waut äwaschälen no de aula, waut hia bennen sent. Un wie woaren daut seenen, waut Gott woat doonen. Waut Selina woat bäden. Un wie woaren seenen, woo Gott sien Fia woat opp junt komen un daut jie woaren utjereinicht woaren un sien Nomen woat veharlicht woaren. Moakt junt op. Em Nomen von Jesus. Krakjt nu jrod. Halleluja. Jesus, ekj dank die krakjt nu fa jieda Jugend, waut hia bennen es. Ekj bäd, daut doa woaren daily encounters bekomen. Ekj bäd, daut woat nich bloos sennen, Medwäakj, Friedach un Sindach no de Kjoakj komen un äwent soon Läwen läwen aus wie wellen. Oba Jesus, daut woat jieda Dach sennen met die toop, dän näakjsten Staup nämen en ons Läwen. Ekj bäd, daut wie woaren jieda Dach aun Fia sennen fa Jesus. Ekj bäd, daut wie woaren met Krauft, waut wie doonen, Jesus, daut woa wie met diene Krauft doonen. Ekj bäd bloos, leid ons, fia ons. Ekj bäd, Jugend, waut doa buten sent. Ekj bäd, daut dee woaren seenen, Jesus, du hast goode Plons fa dee. Halleluja. Fa dee, nich dee to vedaumen, oba Jesus, daut dee woaren prosperen in Jesus' name. Ekj bäd, daut dee woaren dän diseño, waut Gott fa dee haud, waut Gott fa dee haft, en Jesus sien Nomen. Ekj bäd, daut dee dän woaren aunfangen uttoläwen. Ekj bäd fa jieda Jugend en dän Harn sien Hus, daut wie woaren dän Plon utläwen, waut Gott fa ons haft, en Jesus sien Nomen. Woo! Jesus, come on. Wäa nemt daut aun? Come on, wäa nemt daut aun hia bennen? No, no, no. Ekj froag noch eemol, wäa nemt daut aun? Okay, noch eemol. Wie kjennen kjlien bät dolla. Wäa nemt daut aun, waut Gott Jebäd es, daut du doa woascht sennen? Come on. Weetst du, waut ons Mul opmoakt, noch mol daut sea fein. Because daut deit ons een bät oppwakjen, wäa wie sent. Come on, amen? So, daut näakjste, waut wie bäden woaren, Sarah woat bäden fa de Menschen, waut hia bowen sent. Un veleicht best du uk oppjeschräwen, so dan best du included. Wan du nich best, un dan doo du oppstonen un uk halpen bäden, in Jesus' name. Amen? So kjrieech ekj nich, Kjinja, wie motten komen, de Fäa, de Boards opphäwen. Ekj sie bosich, oba daut kjrieech ekj nu, wan een bät lenja diat. Halleluja, kjrieechst du daut jrod, come on. Sarah woat bäden fa die un strakj june Henj ut un jleew daut, daut dise woaren jerat woaren in Jesus' name. Gott, ekj dank die fa de Erwakjunk, waut doa von de äare Läwes aunjefongen, waut doa oppjeschräwen sent. Gott, ekj dank die fa daut dee woaren diene Leew kjanen lieren. Ekj spräakj bloos, daut dee woaren soone reine Leew feelen, aus never so, fa jieda Persoon, dee oppjeschräwen es. Aus daut aul een oola Mensch es, ooda aus daut een gaunz junget Kjint es. Ekj spräakj bloos, daut dee woaren die kjanen lieren, daut dee woaren die soo deep kjanen lieren, aus never so. Un ekj spräakj bloos, daut dee woaren daut seenen, waut du hast fa an jedonen, un wäa emma en Krankheit läft, ekj spräakj bloos, daut dee woaren frie woaren, opp wua de Kjäden jebungen sent, dee woaren frie woaren en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Een Touch von Gott kaun een Mensch veendren fa sien gaunzet Läwen. Een Touch kaun Kjäden spretzen. Ekj hieed von die een Testimony, daut eena säd, hee haud soo lang proowt frie to woaren. Oba säd, een Touch von Gott haud sien Läwen gaunz veendat. Ekj bäd von die en jrod em Nomen von Jesus, wan hia best, wäa mea well, ooda wan emma wada trigjjeit en sien oolet Läwen nenn. Dee Touch von Gott, dän woascht du von die een experience hia best. Dän woascht du experience, waut du woascht kjennen frie gonen läwen. Amen. Un ekj wudd junt sea Moot toospräakjen, wan wie hia worshiping doonen, siet doabie. Daut es fa junt goot. Daut es fa junt goot. Come on, hallelujah. God is good. Wan ekj weet daut, hia mol wie sent hia jefoaren, dee nanden mie, ekj sie de crazy one waut jumpen deit. Oba weetst du waut, ekj well väl leewa daut hieren, daut ekj de crazy sie waut jumpen deit, aus ekj dee waut to sitten deit un nuscht doo. Waut wudden see von die sajen, wan dee wudden sajen, dee mott utschriewen, wan dee worshiping deit? Waut wudden dee von die sajen? Ekj well die bloos sajen, daut es fa dien Goot. Oba ekj bäd, daut wie woaren eene Kjoakj sennen, waut aum Fia es. Un ekj weet, daut daut fangt hia bowen aun. Oba ekj weet, daut jieda eena haft de Entscheidunk to moaken. Mie fangt sikj daut aun soo to feelen. In some areas, mie fangt aun holy angry en mie nenn to komen. Daut mie fangt soo aun to feelen, wie komen en Schoo, wie komen un sajen, waut hab wie hia to doonen? Saj mau, wie wieren woaren, some veleicht, wie haben een Checkmark jemoakt, wie sent en de Kjoakj jewast. Weetst du, mie bennen fangt aun opp to raisen, oba soo aus ekj saj, ieescht kjeem wie von eene Religion. Un daut wia, en de Kjoakj must gaunz stell jesat. En de Kjoakj kunn nuscht jedonen. Un nu opp eemol haft sikj fangt daut aun soo to woaren, daut fangt aun aula normal to woaren, wan wie en de Kjoakj komen, wan wie tus dan nich han kunnen sajen, nu, met ons Phone spälen ooda some Dinja, dan äwa en de Kjoakj. Un ekj well junt sajen, en dän Harn sien Hus woat sikj daut nu opphieren. Wie woaren Gott aunbäden. Un wan du nich kaust tus met dien Phone jenuach spälen, hia en de Kjoakj woascht nich mea. Because wie woaren Jesus aunbäden. Un weetst du waut, daut deit mie en mie bennen stell opp, wan ekj daut oppwoaren doo. Daut Menschen noch Tiet han hia bennen met Phone spälen. Ekj well bloos sajen, mie foat et gaunz aun, ekj flaut gaunz, because ekj weet daut, woo Jesus ons aunkjikjt, un wie komen hia toop, un wie han nich Tiet am auntobäden. Ekj well junt sajen, please, daut es fa junt goot. Wie woaren ons de Tiet lajen, waut wie en de Wäakj jedonen han, un wie woaren am aunbäden. Hee es daut wieet. Come on, hee es daut wieet. Am aunbäden. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Ekj hab miene Haunt aunjefongen gaunz aun to schlonen. Un fruach eena, Herr, waut daut es. Dan sajcht hee, daut es fa de Kjoakj es. Wan een Kjarpa enschlopen deit, dan bodat de gaunze Kjarpa. Jie sent daut Jliet von dän Kjarpa. Well wie nich enschlopen. Wie sent waka. Wie sent läwendich. Well wie am aunbäden. Em Nomen von Jesus, well wie daut latste Leet am noch worshipen. Halleluja. Halleluja. Isn't God good? Come on. De latste Leet, daut es soo scheen to seenen. Halleluja, woo goot hee es. Amen. Jo, so, welcome, aula. Wie sent excited, met junt toop mea lieren von een Kjennich, of Kjennichs, von dee, waut ons haft frie jesat. Un ekj well bloos sajen, ekj sie soo dankboa, daut ekj kaun een Poat von june Läwen sennen en dise latste Tiet, wua wie bennen läwen doonen. Wan ekj hia soo, waut ekj docht aun latste Wäakj, nä, wan wie met de Jugend doa toop wieren, wie aul excited von dee live worship wia. Come on. Come on. Jo. Un dan doa met dee toop wieren, doa opp eemol kunn seenen, like, ekj kjikj dee aun un opp eemol haustich, dee nanen mie Pastor. Weetst du waut? I don't feel like a pastor. Ekj feel mie soo, like, daut es soon groota Säajen, bloos met de Jugend toop sennen. Waut wie en dise Tiet kjennen doonen, met dee toop sennen, Gott auntobäden, woo väl wieet es daut nich? Un dan, wan de Jugend, dee haben soo väl Energie. Oba de Dinja, waut dee doonen, un du mangst dan aun denkjen, waut ekj deed, wan ekj een junga Mensch wia. Weetst du waut, daut es een groota Säajen to seenen. Un dee well ekj bloos sajen, daut jie opp eenem scheen met junt toop sent. Un aundre Menschen, waut hia aunkomen, dan dee puchen met onse Jugend sea. Un dee sajen, wie von goode Jugend haben. Un ekj fang daut emma aul aun to jleewen. Weetst du waut, ekj fang mie emma aul brow aun to doonen. Because, hey, man, come on, dee sent on fire for God. So, that is so good. Un ekj well junt sajen, eena säd, waut daut hab ekj latst junt nich jesajcht, oba dit well ekj junt Jugend sajen, daut säd ekj, kjeem sajen, weetst du? Oba ekj well junt Jugend daut sajen. Profeta Aaron Barrientos, von dee hia wia. Wäa weet daut aul? Amen. Dee säd hia, soo, dee kjeem no ons un säd, haben dee hia goa Phones? Dan fruach ekj, na, wuarom? Dan sajcht hee, kjeene von june junge Menschen haben een Phone un dee spälen met een Phone. Sajcht hee, bie ons spälen soo väl Menschen met een Phone, sajcht hee. Un hia en Sabine, sajcht hee, ekj see daut nich. Ekj well junt sajen, daut es waut dee to ons säd. So, weetst du waut, daut es actually, daut deit mie nua brow sennen, amen? So, ekj well junt sajen, de Menschen seenen väl mea waut jie doonen aus jie jleewen. Dee haud opp beseenen un säd, even wan hee Kjoakj derch es, sajcht hee bie äare Menschen, hee sajcht, von kjlien aun haben dee aul een Phone en de Näs bie. Ooda de Näs een Phone bie, oba emma noch nich vebät. Oba weetst du waut? I'm so proud of you girls and boys, waut jie sent, so. Halleluja. De näakjste well Johnny, come on. Jo, jeff däm mol eene goode Haunt. Come on, halleluja. Johnny Foot and Tyson. Hey? Hi, how you doing? Are you sure? What's your name? Tyson. Tyson? Tyson what? Du motst ehrlich vetalen. Waut heet dien gooda Frint? Aus hee bowen aundre Loffes soo. Ieescht wan ekj dee dan bäta ver die wia, dan kjikjst du soo scharf, dee bejreest mie. Daut es woo ekj noch krakjt sie. Ekj jleich am sea. So, halleluja. Waut hast du to sharen, Johnny? Well, ekj well bloos een Testimony sharing von waut wie met Tyson beläft haben. Un daut Gott ons bloos wees, daut hee noch emma deselwja Gott es. Daut Jesus, hee noch emma deselwja Jesus es, waut hee, woo aus hee hia opp de Ieed wia. Come on, come on, come on. What happened? Wie wieren bie Mazatlan jewast, un wie trigj heim. Wua? Mazatlan. Ekj bie sure, like, daut nich es. So, jo, wie wieren en de Stua jewast un haud sea scheen jegonen. Un kjeemen wie trigj no Hus un jinkj tus wada sea scheen. Un dan eemol sach ekj aunfangen aun daut Uagen wee. Ekj weet noch nich mea, woo een Uagen daut wia, aun daut Uagen wee. Un well, wie hauden kloa, wie deeden bäden un wie salwden dän un dan jleew wie, wie gonen, un wie jeheelt worden. Wist nich, waut doa wia. Un dan, daut deed oba nich, un dan bäd wie wada, un daut deed noch emma nich, un daut steit mie de Däa, un dän deed daut wia noch root, un dee kunnen nich goot läwen, un schlugen dän deed daut wee. So, ekj denkj, daut es wia soo emma. Un wan wie dit hia met aunschieren, dan droat et. Soo wia daut noch. Un wie wullen aunhoolent bliewen aum Gloowen, daut wie jeheelt worden, oba wan daut nich deed, wie fungen aun to jleewen, veleicht wia opp eemol irjent waut aum Uagen aunjekomen, nich? Wie wieren doa jewast, wudd veleicht doa rut to nämen fält. Wie met aun eenen Dokta. Un wie sent bie Dokta, wie sett daut nu. Un kjikjt doa aun, no, sajcht hee, hee haft een bät Entzündung aun, daut es waut daut es. Un daut kjemt von Hauls häa, whatever, daut es irjent eene Entzündung, dee kjemt. Un fruach, es doa nuscht bie, es daut nich Schwienschieet? No, sajcht hee, wia gaunz fein. Bloos, Daut wia root aun Senn. Okay. Jo, hee wull mie waut jäwen, waut wie am sullen aunjäwen, dan wudd et wajchgonen. Okay, dan wia goot. Un dan jeef hee mie eene List, dan rieed hee daut opp, waut doa bowen wia. Un ekj, dee, mau irjent Mensch sien noch vedroagen kaun, oba Entzündung meist jlikj sea schlajcht. Un soo, doa wia Entzündung meist dan, waut dee dan haud jejäft. Fruach ekj dän Dokta, daut doa nich een aundra Wajch wudd sennen, daut dee daut nich durf brucken. Wäajen ekj daut nich jlikj. No, sajcht hee, daut woat aundasch nich wajchgonen. Daut kjeen aundra Wajch, daut wajchtomoaken aus met Entzündungsmedizin. Soo, ekj wist daut goot, daut fa Jesus es daut soo stell, nich? Oba wie hauden nich passieet, wiels ekj haud daut doa un kjeem no Hus met daut un wees ekj Tina daut. Un wie beräden ons, soo, wie wieren noch een bät lenja aunhoolen, wie wieren nich bloos fuaz oppjäwen. De Kjliena, dee wia noch okay. Un soo, wie bäden wieren fa dän. Daut wia, like, twee, dree Doag after daut, wua wie noch een poa Mol fa dän jebät hauden. Wie rinjen ons wajch. Halleluja, come on, come on. Soo, wan jie hauden Medizin jejäft, woo lang wudd daut dan jeduat haben? Jo, wie wudden veleicht noch eemol aun. That's right, that's right. Come on, what a mighty God we serve. Wäa haft die jeheelt? Wäa haft die jeheelt? Ah, you're okay, you're okay. Come on. Haft Jesus die jeheelt? Jo? Best du dankboa fa dän? Halleluja, halleluja. Waut wurscht du aundre Kjinja sajen? Sullen see uk jleewen, wan dee Uaren bie die, daut Gott die kaun heelen? Waut halpt mea, Medizin ooda Jesus? Jo? Ah, God is so good. Thank you so much for sharing. Jo, ekj well bloos sharing daut Gott vondoag sajcht, dee sajcht, dee well ons eppes wiesen, daut wan wie werkjlich jleewen, daut woat passieren. Un daut hee, un wan de Menschen sajen, daut es onmäajlich, dan mott, doa woat kjeen aundra Wajch sennen, aus daut waut derch dise Medizin passieet. Vondoag gaunz leicht passieet. Halleluja, halleluja. Thank you so much, Johnny, for the sharing. Come on. Wan jie Kjinja Uaren bie die haben, waut doo jie doamet? Ekj weet mau, ekj jinkj eemol, dee sajen, nu kjenn wie nich mea räden von doot gonen, nich? Oba ieescht emol doot wia. Ekj jinkj eemol meist krakjt doot wäajen Uaren bie die. Un ekj haud jeschwamt un dan wia mien Kopp voll Wota jeschält. Un wäa daut experience haft, ekj weet waut Uaren bie die, weet, woo daut es, soo. Jo, ekj haud sea, sea, sea groote Uaren bie die. But praise God, dee sent äwa, nich? Soo, oba hia kjennen seenen, june Kjinja, waut jleewen dee, wan dee krank sent? Ekj weet nich, june Kjinja uk. Waut sajen dee daut ieeschte? Bäden, nä? Onse Kjinja, dee emma wieren gaunz ieeschte. Waut sajen dee? Bäd mau fa mie, bäd mau fa mie. Ekj well sajen, wäa woat ons daut halpen? Wie sent eene Famielje, waut doa jleewen deit. Wie sent eene Famielje, waut daut derchfieren deit. Ekj haud vondoag een Testimony jehorcht, derch dän Maun sent groote, groote Dinja passieet. De Maun, dee haft fa eene Fru jebät, waut aul 20 Joa jelämt wia, von bowen bat unjen. Un dee sull kjeenmol, kjeenmol gonen kjennen. Un de Fru, dee kjeem am väastalen, un dee bäd fa dee, un dee funk wada aun to gonen, dee funk aun to sinjen, un dan kunn dee doa Been brucken, un daut es een Worshipper, un dee deed wada worshipping en de Welt, un dee haft sea, sea groote Dinja beläft. Oba dee vetalt von dee Testimony, hee haud soone groote Wunda jeseenen, opp eemol hauden see äare ieejne miscarriage jehaut. Un sajcht hee, wan daut ieescht aun mie selfst naunkjeem, dan opp eemol haud hee, sajcht hee, it's a different story. Daut es opp eemol haud hee, nu fangt hee aun to sajen. Un sajcht hee, ieescht haud hee een grootet Accident jehaut met siene Näs gaunz vekjielt, un groote Dinja, un wia em Foatich unjajagt, un hee een grootet Accident jehaut. Un dan säd hee, nu daut hauden see eene miscarriage jehaut, sajcht hee, met mie kaun ekj noch fighten, sajcht hee. Dan sajcht hee, kjemt hee ieescht aun miene Famielje nau. Sajcht hee, that's a different story. Un ekj well junt sajen, daut es wua wie Elren aunstaupen un sajen, it's a different story, wan dee aun miene Famielje naunkjemt. Diewel, du west irjentwua naun, oba wan du bie miene Famielje best, dan woascht du somewhere haben, wäa jäajen die woat komen. Un daut es de Voda, Mutta. Amen. Ekj weet daut, daut es fa irjentwäm väl, väl leichta fighten aus fa onse ieejne Famielje. Oba weet jie waut, daut es daut wieet fighten fa die. Daut es daut wieet, daut onse Kjinja lota woaren sajen, miene Elren jeewen nich opp. Miene Elren bäden. Miene Elren, dee räden daut emma wada nenn. Un daut es bloos waut wie wellen doonen. Soo, ekj well junt bloos enloden fa Sindach to Meddach, aula hia un soo, hia un soo enne Kjoakj aunkomen, ieescht aula komen daut Wuat hieren, es aundasch woa jie nich Meddach kjrieen. No, I'm just kidding. Oba, oh, dee woaren veleicht woll aul doa ver, nich? Soo, jie woaren hia komen, soo, jie woaren wada Meddach kjrieen. Okay, soo, oba wie wellen no de Kjoakj, woa wie aula en dän Huachfelschen Boajch foaren, Park. Daut es doa, soo, wan jie woaren doa opp en Mirador nopp foaren, Doa jrods ver jie doa nopp foaren, dan doa soo aun dee Sied, nich, de Park doa. Soo dan woa jie doa han finjen. Oba dee woaren hia fort jeworden, bat, well, probably eena hia een aundret foaren, oba dan woa wie doa han finjen. Oba doa woa wie to Meddach sennen un wellen een Kjinjadach haben. Soo, un wie sent soo excited. Wie sent aul excited. Come on! Un wie woaren doa eene goode Tiet haben un seenen daut bloos enjoy un seenen waut Gott woat doonen. Soo, doonen met onse Kjinja. Amen. Soo, ekj sie gaunz excited met Kjinja toop sennen. Daut jeft mie eene groote Freid. Un daut es nich bloos fa Kjinja. Daut es een Kjinjadach, oba daut es fa Groote uk, okay? Soo, jie kjennen hankomen, wan jie kjeene Kjinja haben, welcome doa. Doot de Kjinja wiesen, daut jie uk noch Kjinja sent. Jo, enjoy daut met dee toop un hat eene goode Tiet. Mie haft et sea, mie jeit et emma wada sea scheen. Soo steit en, nu well ekj hia nich bloos eent sajen. Jo. Weetst du, daut woa ekj lota bekomen, jo, that's okay. Soo, wie wellen hia soo bloos wieda am veharlichen, kjikjen waut hee haft. Wie woaren hia bloos de Offering doonen. Un dan woa wie soo wieda noch waut to bekomen, jo. Wieda waut? Jo, soo, wie somebody. See ekj hia. It's all good? Okay. Okay, dän Offering äwagonen dan. Dit wia interessaunt, dise Varsch, waut de Har mie wiesen deed. Un ekj well dise Varsch bloos äwaläsen. Ekj jleew, dise pausst krakjt bie Offering bie. Un dan woa wie opp hia un soo, hia un soo han. Ekj jleew, et es sea wichtich, daut wie lieren dan. Daut es sea wichtich, daut wie daut vestonen dan. Un daut wie daut kjennen utläwen. Un daut es waut de Har hia sajcht, sajcht, daut es dit: Wan een Mensch Angst haft, dan mott hee Leew haben, daut hee Angst kaun rutdriewen. Un wan hee Leew haft, dan kaun hee fangen aun to vetruen. Un wan hee ieescht vetruen kaun, dan fangt hee aun Gloowen to kjrieen. Un wan hee ieescht Gloowen haft, dan kaun hee Dinja derchfieren. Un dit es sea, sea wichtich, daut dise Dinja, dise sent Staup fa Staup, daut wie daut motten met aules, met finanziell, un aules mott wie daut haben. Wan du sea Angst hast äwa diene finanziell, dan motst du Jesus siene Leew kjanen lieren. Wiels dee woat de Angst rutdriewen. Un wan de Angst ieescht ut die buten es, dan fangst du opp eemol aun to sajen: "Es actually nich mea miene Sach, dit to doonen. Ekj kaun vetruen opp am." Dan läs opp eemol Matäus 6, dan sajcht hee doa: "Tracht ieescht no daut Rikj Gottes, no siene Jerajchtichkjeit, un daut äwaje woat toopkomen." Dan kjenn wie opp eemol Vetruen haben. Daut es soo sea wichtich. Oba hia sajcht eena en 1. Korinta 3, Varsch 3 sajcht daut. Un ekj weet nich, aus ieescht emol wudd ekj kjennen jewist haben, daut et twee Sorten Jelt wia. Twee Sorten Menschen met daut selwje Jelt. Oba daut Jelt, daut kaun soo veschieden sennen, en wäm siene Henj daut es. En some Henj es daut Jelt sea kraftvoll fa evil. Un en some Henj es daut Jelt sea kraftvoll in the kingdom of God. Dit kaun deselwje 500 Zal sennen. Een 500 Zal, dee kaun gonen huaren, dee kaun gonen Dinja doonen, daut betolen, dee kaun Drinkj kjeepen, dee kaun Drugs kjeepen, dee kaun irjentwaut doonen. De aundre 500 Zal, hee krakjt deselwje, dee wudd veleicht somewhere wieda gonen, dan opp eemol haft sikj bekjemt dän Säajen fa somewhere. Soo waut wie dan, waut ekj hia bloos well sajen hia un soo, daut es nich daut Jelt de Trubbel. Du un ekj sent de Trubbel. Ooda du un ekj sent de Säajen. Soo waut sajcht daut hia un soo? Ekj wunda, aus Paulus mol haft met somewhere jedealt, ooda wuarom dee ons dit schriewen deed. Because ekj jleew, hee haft met some Menschen jedealt, daut aundasch wudd hee daut nich schriewen. Dee sajcht: "Jie sent noch fleeschlich, noch too sea no june, no sikj Natua. Wan jie noch soo leicht aufjenstich sent un junt zanken, dan meent daut, daut jie noch fleeschlich sent un noch june oole Natua läwen doonen." Un dit es, somewhere, wan ekj hia väaläs, dan sajcht hee: "Ekj wudd junt soo jleichen Chuletas to jäwen, oba ekj mott junt Malkj jäwen." Sajcht hee: "Jie handlen daut nich, wan een Steak aunkjemt, jie woaren fuaz auf. Jie sent noch mau kjliene Kjinja." Dan sajcht hee: "Oba ekj wudd soo jleichen junt daut mol to lieren, waut em Jeist aunjeit." Oba sajcht hee: "Ekj kaun nich, ekj kom nich mol wieda, wan ekj junt em Fleesch waut lieren doo. Daut näm jie nich mol opp. Jie sent voll junt selfst." Un ekj well junt sajen, dit es woo sea väl wan finanziell aun ons naunkjemt. Wie sent soo voll von ons selfst, wie haben ons soo toojeschloten, wie sajen, wie woaren nich endren. Ekj sie, ekj weet, ekj kaun emma jewess, mien Dad haft dit jedonen. Ekj woa weeten, waut ekj hab. Ekj hab de latste 10 Joa, hab ekj aul dit un dit jedonen. Ekj weet, woo met Jelt jemoakt. Ekj darf nich no aundre horchen. Weetst du waut, daut es fleeschlich, wan wie soo daut doonen. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie Gott sien Wuat nämen doonen, waut daut sajen deit, dan sajen, fält daut, daut ekj actually noch endren deed? Wan daut fält, dan daut doonen. Oba Gott es nich een fleeschlicha Gott. Hab jie doa mol aun jedocht? Wuarom ekj dise Varsch hia hab? Wan ekj Gott wia, un wan ekj noch met mien Fleesch leet rejieren, dan wudd ekj no mie sennen. Daut sajcht, jie sent fleeschlich, un jie sent sea no junt, no sikj. Dise Varsch, dee doa een kjlien bät aunnämen, woo jleefst du es Gott? Gott es krakjt de opposite. Dee es nich fleeschlich un dee es nich no sikj. Okay, nu woa wie daut aun diene finanzielle auntalen, waut du un ekj haben. Wan Gott nich fleeschlich es un nich no sikj es, wuarom sajcht hee dan, daut du un ekj jäwen sellen? Woo? Come on. Hee es nich no sikj. Wäm well hee dan säajnen? Ekj jleew, ekj kaun et nich soo rajcht hieren, nä? Noch eemol sajen, wäm well hee säajnen? Wäajen hee es nich no sikj, hee es nich fleeschlich. Soo, wan du daut näakjste Mol jäwen deist, denkj doa aun dise Varsch. Gott es nich no sikj un hee es nich fleeschlich. Soo, waut meent daut dan, wan dise Varsch, waut wie hia emma äwaläsen doonen? Daut meent, hee well ons säajnen. Hee well daut mau haben, daut du un ekj daut sellen vestonen, waut hee fa ons haft. Ekj jleew, fa ons es dit, wan ekj eensjemol saj, wan Kjoakj haft Menschen doa verbie gonen, ekj denkj soo, wan dee doa aula unjaläajen doonen, ekj denkj, I don't know, waut jie doonen. Hab jie een Bilt, wan jie seenen doonen, nich biem Kjoakj haft, biem Graufhoff. Wan du biem Graufhoff Menschen seenen läajen, daut, waut denkjst du doa? Waut denkjst du, wan du doa enne best? Daut es waut denkj? Okay, waut sajchst du, John? Kjeen metjenomen. Kjeen Jelt metjenomen. Wäa noch? Waut saj jie, wan jie doa sent? Waut? Truarich un doot. Come on, yeah, that's right. Noch waut? Hiob 21? Okay. Waut sajcht et doa? Come on. Ekj well hia bloos sajen, wan ekj saj, wan ekj doa enne sie, ekj denkj soo, weetst waut dee woaren vespält haben, waut Gott dee haft wult jäwen. Weetst waut, dis Mensch, waut hia woat nu läajen, dee haft kjeenmol daut kunt beläwen, because dee es too voll von sikj selfst jewast. Ekj hab mol soo daut, ekj kjikj daut äwa, dan denkj ekj soo, aul dee, waut daut haben met daut toop unjajegroft, jeff mie daut. Because ekj well waut met dee. Wäajen väle von ons, wie sent bie 11, 20 Joa, un ons woat unjajekjläft un wie haben nerwes ons loten lieren. Un wäm siene Schult es daut? Soo, du, wie ons, waut wie von dee lieren un daut utläwen. Come on! Hallelujah! Come on, somebody! Soo, wie woaren de Varsch äwa sajen un dan woa wie doaraun denkjen, Gott es nich no sikj. Un daut es nich fleeschlich. Gott es jeistlich un hee well die säajnen. Soo, hab nich too sea Angst fa am, wiels hee es goot. Hee well die daut jäwen. Soo, Halleluja. Un weetst du waut? Un wan du woascht jeistlich sennen, dan sitst du dise Varsch opp eemol hastich gaunz aundasch. Wie sent jeistlich. Dan sent wie opp eemol gaunz aundasch. Amen. Soo, wie aula oppstonen, wie woaren dise Bibelvarsch äwaläsen. Okay. Eent, twee, nä, soo saj wie emma. Ekj doo onse Kjinja soo, emma toop reisen, dan saj wie emma eent, twee, dree, dan fang wie aula toojlikj aun. Okay, wie woaren sajen. Eent, twee, dree. Brinjt daut volle Tieenden en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Halleluja. 2. Korinta 9,6, daut sajcht et dit. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Lukas 6,38. Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Wow, Jesus, du best soo goot. Jesus, ekj dank die soo sea, daut du nich no die best. Du best nich no sikj. Du best uk nich fleeschlich. Du best jeistlich. Un du hast eenen gooden Plon. Ver wie jebuaren wieren, haudst du eenen Plon fa ons. Un wie nämen daut aun von die aun un wie sajen, bloos jieda Dinkj, waut en de Bibel es, oppjeschräwen fa ons, daut woa wie aunnämen. Un daut woa wie utläwen. Un ekj dank die, Jesus, daut hia bennen kjeena woat een Dach begroft sennen un woat daut nich han kunt aula beläwen, waut du fa an hast. Ekj spräakj een Säajen un Läwen äwa jieda een, wäa hia bennen es. Daut dee daut woat aunnämen. Un dee perseenelje Wieed, waut de Herr vondoag to die jerät haft, daut du doa waut woascht met doonen. Ekj dank die, Jesus, fa woo goot du best. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die fa dän Säajen. Un wie woaren daut brucken toom en dien Kingdom buen. Em Nomen von Jesus. Amen. God is good. Soo, wäa emma well, haft Jeläajenheit to jäwen, wäa emma sikj entscheiden haft. Un sien Nomen woat veharlicht. God is so good. Wow. Wuarom wudd jie nich jenuach nu mol sajen, dee sent jinjra un schmocka aus daut latste Mol, wan ekj die sach? Some von junt jleewen daut nich. Oh, come on, jleew jie daut? Dee sent jinjra un schmocka aus daut latste Mol, wan ekj die sach. So, Halleluja, come on. Some von ons es daut met schwoa, wiels daut wia nich gaunz aum Aunfank, nich? Daut jeit opp dän Noba doa. Ekj weet jlikj, waut hee daut sajcht, nich? So, jo. Jo, you're okay, Frank. So, jo, waut näakjste, well mie welcome heeten, Ona, hia opp de stage, Teacher Ona, come on. Halleluja. Wäa es reed om daut Wuat oppnämen? De Teaching oppnämen. Weet jie, daut sajcht, wie sellen daut observing. Un wan du mol een grootet Spunkja hast, dan kjrichst du bie de Jugend, daut dee een Spunkja voll Wota trakjen. Un dan soo väl Wota doabie wia, dan must eena rannen, un aundasch dan daut doa voll, dan sent de Kuffel doa voll Wota mea. Daut Spunkja, wan du daut doa lenja bie leetst, dan trokt daut voll. Wan du fuaz rannen deetst, dan kunn daut nich voll trakjen. Ekj well junt vondoag sajen, wie woaren daut loten voll trakjen. Soo woat de Näakjsta, daut woat rutschälen, dee woat daut kjrieen. Amen. So, Halleluja. Nä, miene Foten sent aula voll, so, nu weet ekj, Maya, dit es noch een Fot. Oh nä, ekj hab kjeen. So, God is good. Halleluja. Wäa es jesäajent? Wäa es jekomen wäajen Gott? Dan sie ekj opp rajchte Städ. Dan irjent eene aundre Uasoak es doa nich. Soo, un wie sent un haben en 2. Korinta aunjefongen, Herr Jesus haud mie doahan jewäsen. Oba wäajen daut 1. Korinta uk, jo, some Dinja mott wie vestonen von waut Paulus rät, ea wie 2. Korinta weeten, waut hee actually meent. Un daut es krakjt soon Kapitel von 2. Korinta. Wie motten von doa trigj no 1. Korinta gonen, om actually to weeten, waut hee doa meent. Un daut es een sea deepet Thema. Daut es something sea serious. Daut jeit om de Kjoakj. Un de Kjoakj, un Petrus sajcht daut, daut Jerecht mott en de Kjoakj aunfangen. Un daut es jlikj actually waut passieet. Un wie wellen daut soo, wäajen waut? Because daut Heiliunk nu komen kaun. Wan doa nich kaun Heiliunk sennen, un Menschen fangen aun distracting, un Menschen komen hia nenn met bloos wäajen, na jo, dee komen nich toom receiving, dee komen nich actually noch toom kaputt moaken enne Städ toom receiving. Daut es wuarom daut Tiet es, daut de Kjoakj woat jeheilicht woaren. Un ekj sie reed, mie heiljen loten. Ekj saj vondoag, Holy Spirit, crush me. Press me. Un brinj mie ut soo deep aus et jeit. Weet jie daut, en de schwoare Tieden un en de Tieden, wua wie vesocht woaren un en de Tieden, wua ons daut nich scheen jeit, wan wie dan de rajchte Entscheidunk moaken, daut es wua wie jecrushed woaren, wua wie utjewrungen woaren un wua daut echte Wien jeft un de echte Olive Oil jäwen deit. Un daut es dan een Dinkj, waut doa schälen woat. En de schwoare Tieden, wua wie toop jecrushed woaren, wua wie vesocht woaren, wua ons vespott woat, wua ons doamet aunjesocht, jecursed met woat. Un daut wie dan woaren no Gott rannen, enne Städ von Gott fuat rannen. Daut es wua et echta woat. Let it be done. Amen. Let it be done. Amen. Soo, un waut, John haud aul de introduction jedonen, soo nu woa ekj noch de Bootschoft. Un de Räd von Paulus, von de Räd von jie sent soo fleeschlich. Un daut es wua ekj vondoag actually goot äwa nojedocht hab. Waut wia de Uasoak, daut Paulus schriewen deed? Un wäm schreef hee emma? Daut wia emma de Kjoakj. Un daut wia emma soone, waut hee kjand. Amen. Hab jie daut aul jeläst, daut wia Menschen, waut Paulus kjand deed? Paulus wia de Apostel. Doawäajen schreef hee dee un doawäajen nand hee dee bie Nomen. Un doawäajen kjenn wie soo sea väl lieren doavon, von onse Kjoakj hia vondoag. Christus es daut Haupt un wie sent de Kjarpa. Oba jieda Jebied haft siene ieejne Grupp Menschen un daut saul rein emma gonen om dän Kopp un dän Kjarpa, wiels wie sent Jlieda aun Christus. Un doawäajen prädj wie fa dee, waut hia sent. Ekj docht soo, veleicht wudd et fein sennen, dise Bootschoft wudd vondoag nich online sennen. Wäajen dit jeit hia perseenlich om ons. Oba daut es let it be done. Veleicht kaun, I'm sure somebody else doa gaunz waut uk waut lieren. Un jie, dee hia online watchen, jie, dee hia tus sent, jie kjennen hia nich sennen, wua wie daut om junt sellen doonen. Daut jie weeten, om waut et hia jeit un daut wie daut iernst meenen. Soo aus Jesus daut meent. Un wie weeten, daut Jesus ooit met Tax Collector un Sinda toop, Jesus säd: "Ekj sie nich toom Rechten to komen, oba toom raden." Amen. Un weet jie, to wäm dee daut säd? To dee, waut doa wellich wieren. To dee, waut no am sochten. Dee, waut sikj leeten raden. To dee säd hee daut. Dee wudd daut rein aun, wiels dee säd: "Ekj haud jieren wult junt unja de Flicht nämen, junt bewoaren un junt beschitzen, oba jie leeten daut nich", sajcht hee. Soo, Jesus haft twee Sieden, von ieescht aus een Laum aum Kjriez nogonen un dan aus een Leew oppstonen. Un weet jie, wua wie Trubbel aus Kjoakj vondoag han? Wie hinjen aus een Laum aum Kjriez un stonen nich opp aus een Leew. Un waut sajcht Jesus? Ekj sie aules äwakomen. Ekj hab nu aule authority. Un nu doawäajen waut, got jie. Wiels nu hab jie daut jekjräajen, waut ekj besieecht hab, sajcht hee. Daut wia ekj, waut fa junt kjamft, soo daut jie uk kjennen oppstonen aus Leew. Reema 6 sajcht waut, hee sajcht: "Jie sent jestorwen met Christus, oppjestonen met Christus. Jestorwen aus een Laum, hanjejäft, gaunz hanjejäft. Un dan oppjestonen met Boldness un met Jerajchtichkjeit, met Fräd un met Läwen. Un ons nuscht mea jefaulen loten von däm Fient." Daut es, woo Jesus oppjestonen es. Jleew jie, Jesus woat noch eemol aum Kjriez nogonen? Kjeenmol mea. Jesus es nu een Leew. Jesus haft nu eene Armee. Dee kjemt trigj met een wittet Pieet aus een Leida von eene Armee. Met wäm toop woat hee kjrieen? Met ons toop. Un daut es, waut wie vondoag sent aus Kjoakj em Kjrich. Wie sent em Kjrich un wie doonen rejieren, wie doonen kjrieen em Kjrich. Un doawäajen es daut Tiet, daut de Kjoakj daut weet, wäa see es. Un daut es krakjt, waut Paulus daut jinkj. Paulus deed emma wada de Grupp Menschen, waut de Kjoakj wia, belieren. Un dan waut hee besonda säd to de Korinta, daut es soo interessaunt, woo de Korinta läwen, wan wie daut läsen, wäm seenen wie vondoag? Rom ons. Rom ons Kjoakjen voll, krakjt von daut, waut hee hia räd. Krakjt soo aus hee daut sajcht, soo es et. Daut es gaunz nuscht framd, daut kjanen wie aula. Doa doo wie nich wundren, waut meent hee? Wie weeten, von waut dee rät. Daut es soo emma soo steit. Un dit deed de Menschen trajchthalpen. Un dan en 1. Korinta, daut es, wua wie vondoag woaren hangonen. 1. Korinta, doa sajcht hee, Varsch 14 sajcht hee, ekj schriew junt de 1. Korinta 4, 14. 4, 14. Sajcht hee, ekj schriew dise Dinja nich toom junt schämen, oba aus miene jeleewde Kjinja, toom junt woarnen, sajcht hee. Un dan Varsch 15 sajcht hee, wiels jie han 10.000 Instructors, Trajchtwiesa, Trajchtwiesa en Christus, oba jie han nich väle Vodasch, wiels en Christus Jesus ha ekj junt begotten, daut es, hee haft dee jebuaren, un derch daut Evangelium. Doawäajen urge ekj junt, imitate me, sajcht hee. Wiels hee haud de Korinta bat doa jebrocht, daut dee wieren wada jebuaren. Hee leewd dee aus een Voda. Dee sajcht, jie han 10.000 Instructors, sajcht hee. Oba jie han nich väle Vodasch, wiels ekj sie een Voda. Un wiels hee een Voda wia, schreef dee dit aus de Schriewende. Wäa weet, daut de Voda mott noch mol Ordnunk em Hus nenbrinjen? Un wan dee nich deit, du jleist noch mol irjentwaut ut. Dan fält noch mol, daut Daddy met een big belt nenkjemt, en Hus kjemt, un deit noch mol eene Lien moaken. Amen. Un daut es, waut Paulus deed. Paulus must bloos mol sajen, weet jie waut? Dit es to june Schaund, sajcht hee, daut et dit es. Jie sellen aul bäta weeten. Jie sellen aul em Jeist läwen. Jie sellen aul Steak äten. Un dit es, waut jie doonen. Un oba, hab dit kloa, dee sajcht daut, hee deit daut, wiels hee een Voda es. Un wan hee een Voda es, waut deit een Voda? Dee deit daut, wiels dee leeft de Famielje. Dee deit daut, wiels wan daut leewende Famielje es, dan deit hee daut wäajen de Famielje leewen deit. Wie han jenuach Fleesch, daut kjanen wie von doa, wua ekj kom, ekj kjan nich een Voda, väle doonen nich. Oba een Voda, waut von Gott jeleit woat, dee deit bloos doawäajen Dinja rutpointen, Ordnunk nenbrinjen, wiels hee de Famielje leeft, wiels hee dee well beschitzen. Un wiels hee deit fa dee providing. Dee well sure moaken, daut de Famielje unja dän Säajen läwen kaun. Doawäajen deit hee dee oppnämen, rutcallen. Un daut es krakjt, waut Paulus deed to siene Menschen, wua hee Apostel äwa wia. En een Breef sajcht hee, wan ekj nich irjentwua een Apostel sie, oba fa junt sie ekj, sajcht hee. Soo, een Apostel es nich fa aulem Apostel. Doa sent some Kjoakjen, wua dee Apostel äwa es. Un daut es krakjt, waut Paulus uk wia. Un aun de aundre Städ, daut es en 2. Korinta, jrods wua wie, bat wua wie sent, 2. Korinta, em 2. Kapitel, Varsch 4, 2. Korinta. Un wie wellen vondoag lieren, waut de Kjoakj es, un to waut dee es, un waut dee deit, un waut dee saul doonen. 2. Korinta 2, 4. Dee sajcht es dit: Wan oba irjentwäa haft Trurichkjeit veuasoakt, haft hee nich mie, ekj läs Varsch 5, sorry. Wiels ekj schreef junt met väl Triebsal un Angst em Hoat. Hia sajcht hee Angst un opp Enjlisch sajcht hee anguish. Daut es een Wuat fa deep emotional, mental pain. Dee muak daut schwoa un jeef daut wieda äwa de Korinta. Sajcht hee, met väl Tronen, nich junt to beleidjen, nich junt trurich to moaken, oba daut jie de Leew erkjanen. Dee sajcht opp Enjlisch, but that you might know the love which I have so abundantly for you. Dee sajcht, daut jie de Leew muchten kjanen, waut ekj soo abundantly, soo äwarant fa junt hab. Daut wia de Uasoak, wuarom Paulus dee schriewen deed un trajchtwiesen deed. De Korinta, dee hauden Trubbel met Huren, dee hauden Trubbel met em Fleesch läwen, un dee hauden Trubbel met Aufjetta, un aul dise Dinja wia grooten Trubbel en de Kjoakj, un dee deed de Menschen daut schriewen, woo de Kjoakj sull sennen un woo daut dee lat, un daut dee to läwen han en de Kjoakj en Ordnunk no Gott sien Wellen no. Un om daut to vestonen, mott wie weeten, daut Gott es noch emma nu utjewast aun een Kjarpa. Aun een Kjarpa. See, wan wie denkjen aun von Aunfank aun, jinkj daut om dän Mensch. Dee muak de Welt fa dän Mensch, wäajen dän Mensch, nich kjeene aundre Uasoak. Daut wia wäajen dän Mensch. Un de Fient kjeem un de Schlang haud sikj loten von dän Fient de Väasajen, un de Schlang räd to Eva. Un dee horchten doa no. Eva deed faulsch, onschullich, un Adam deed nich onschuldich faulen. Adam wia krakjt doa bie Sied, sajcht daut en 1. Mose. Un dee foll, daut wia Äwaträdungen. Dee deed daut äwastaupen, waut hee actually wist, waut hee nich sull doonen. Adam haud doa sullt oppstonen un sikj daut nie nich jefaulen loten. Sajen, dit es woo wie läwen doonen. Un dee deed nich, un dan kjeem de Sind. Oba daut Dinkj es, Gott schauft rein emma no han, daut hee well dän Mensch trigjkjrieen. De gaunze Tiet, waut de Niee Testament, sorry, de Oole Testament jeschräwen es, daut jinkj emma om dän Mensch trigj to kjrieen. Daut jinkj rein emma om dän Mensch, de Opfa brinjen, waut dee aula musten, dän Tabernakel, daut Zelt oppstalen, dän Tempel buen, waut Salomo bud, daut jinkj rein aula om dän Mensch. Daut sent aula Schautenbilda von waut komen woat. Un Profezeiungen, waut komen woat. Daut, waut em Oolen Testament passieren deed, dee wees ons, waut komen wia. Un daut ieeschte, wie haben daut soo trigj derchjegonen. Un ekj jleew, daut fält wada von dän Tabernakel, doa es soo sea väl bie. Wäa haft väl jelieet doavon? Ekj hab. Un daut es noch nich deep jenuach. Ekj hab bie ons nu fresch aunjefongen, doa es nu väl mea bie aus daut ieeschte Mol. Un oba waut wie dan aul lieeden kjrieen, es met dän Tabernakel, daut de Herr säd Moses krakjt, woo hee dän oppstalen sull. Jieda Detail, aules gaunz krakjt. Un wäajen waut wull hee dän Tabernakel haben? So that I can dwell among you, sajcht hee. So that ekj kaun mank junt wonen. Un doa wia de Ark of the Covenant, de Bundeskist, met daut Testimony un met de Metleedsett un met daut Bloot un met de Cherubim doa bowen. Un daut representieet aula dän Tempel vom Heiljen Jeist. De Tempel fa Jesus, waut wie actually sent, daut es waut daut representieet, waut wie sent un waut Jesus es. Wan du weetst, wäa Jesus es, dan weetst du, wäa du best. Un doawäajen mott wie Jesus vestonen lieren, dän Sän, soo aus de Bibel sajcht, Erkjantnis kjrieen von dän Sän Gottes. Wäajen waut es daut wichtich? Dan kjrie wie Erkjantnis, waut Gott met ons deit, waut Gott met ons well, un to waut et soo es. Soo, un dan ieeschte wia de Tabernakel, daut wia aum Mount Sinai. Un daut es en 2. Mose 25, doa es väl von daut beschräwen. Un dan väle Joaren lota, weet nich krakjt woo väl hundat Joa lota, dan weet wie, wort de Tempel jebut von Salomo. Ieescht wia daut een Tabernakel, waut rom to moven, waut must romjemoved. Een Tent, waut metjedroagen wort. Un dan wia daut de Tempel, waut Salomo buen deed. Un nu, un daut es en Jerusalem opp dän Boajch Zion. Un daut finj wie en 1. Kjennichs 5:5. Un hia steit et schwoa. Daut es wua de human body kjeem. Wua de Menschenkjarpa wort de Tempel. Ieescht haud wie een Tabernakel un dan een Tempel, waut jebut wort. Un dan kjemt de Tempel. Un de Tempel, wua daut sajcht, daut es en 1. Korinta 6:19. 1. Korinta 6:19 sajcht daut, ooda weet jie nich, daut jun Kjarpa de Tempel vom Heiljen Jeist es, dee en junt es, dän jie von Gott han, un jie nich junt selfst jehieren? Soo, nu es doaropp, bat dän Tempel es ons Kjarpa, sajcht hee. See, daut gaunze Bilt, wua Gott han wull, daut wia no ons Kjarpa, daut hee kunn en ons nentrakjen. Wäajen waut wull hee dän Tabernakel? Daut hee kunn mank de Menschen wonen. Wäajen waut wull hee onsen Tempel? Daut hee kunn mank ons wonen. Un actually nich mau bloos mea mank ons, en ons. Dit wia actually daut Ziel, en dän Mensch nentotrakjen. Nich mau bloos mank dän Mensch to sennen, en dän Mensch. Ieescht Immanuel, Jesus, wia Gott met junt. Oba aus Jesus oppjestonen es, es daut Gott en junt. Un daut es wua daut hangonen deit met dän Tempel, daut wie motten weeten, daut wie sent de Tempel vom Heiljen Jeist, oba woo woat dee hia jebut? Derch de Steena, dee wie sent. De Tempel woat von Steena un von Holt un aul daut aula, waut beschräwen es, jebut. Soo, 1. Petrus 2:5 sajcht et dit: Un uk jie, soo aus läwendje Steena, woat oppjebut to een jeistlichet Hus, een heiljet Priestastaum, om to opfren jeistliche Opfasch, bie Gott aunjenäm derch Jesus Christus. Waut sent wie? Jeistliche Steena. Jeistliche Steena, nich een jeistlicha Steen. De Steena sent wie. Jieda eena, wäa wadajebuaren es, es een jeistlicha Steen. Soo, wan de Bibel hia schrift von, jie sent de Steena un de Tempel woat jebut, dan opp eemol mott wie bat doa komen, wie brucken de Kjoakj. Wie brucken de Kjoakj. Because doa wia fa eene lange Tiet, un wie wieren hia nenjejlept, ekj sie aules waut et brukt, ekj hab dän Heiljen Jeist, ons fält kjeene Kjoakj. Kjant dee Lia irjentwäa? Some smiling. Dee weeten krakjt von waut ekj räd. Mie fält kjeen aundren. Ekj sie aules waut et brukt. Ekj sie de Tempel fa dän Heiljen Jeist. Oba wan daut ieescht sajcht, jie sent Steena, fa een Sauz, woo de Tempel jebut woat. Dan opp eemol seen wie daut, actually, wan wie toopkomen, daut doa wie dän Tempel buen. Un en dän Tempel worden Opfa jebrocht. Daut es wua Gott bennen wont. See, vondoag, wan wie toopkomen, daut es wua mea un mea von Gott bennen wont. Because jieda eena haft eene jewesse Mot von Gott beläft. Eene jewesse Beläfnis jehaut. Un jieda eena haft some Gowen. Soo aus seven Joa, jo? Daut some, eena haft dise Gow, eena haft dee Gow, un eena haft dee, du hast dee nich aula. Krakjt soo met de Fivefold Ministry. Du best nich eent aules. Kaust du von mea aus een operating? Jo, oba du best daut nich aula, wan du to de Fivefold Ministry jehieescht. Un wie sent nich aula von de Fivefold Ministry. Daut actually wia doa met bie en dee Lia. Jieda eena wia von de Fivefold Ministry. Jieda eena es Liera, Profeet, Apostel, Pastor ooda Evangelist. Jieda eena, no. Soo sajcht de Bibel nich. Some von dee. To waut? Toom aul dee aundre edifying, equipping, toom dee oppbuen, fa waut? Fa daut Woakj von Christus. En dän Tempel schaufen. Fa daut Woakj von Christus. Soo daut Jesus nu, dit es waut daut actually, hia sent väle groote Dinja bie, wan hee sajcht, jratre Dinja woa jie doonen. Dit es eent von daut jratre Dinkj. Because soo väle sent doa nu, waut Gott en sikj haft, daut es nich mea bloos eena. Un Jesus openboat sikj aus een Kjarpa, aus de Kjoakj, aus jieda eena es een Jlied to dän Kjarpa. Un hee es waut? Hee es de Kopp. Hee es de Kopp fa de Kjoakj. Un de Kjoakj es de Menschen, jieda eena sajcht, du best een Jlied aun dän Tempel, aun dän Kjarpa. Soo, un derch daut woat dee jebut. Hia, mau, wie wellen mol Efeesa läsen. Dit es sea, sea kraftvoll. Efeesa 1, 22 un 23. Veleicht, wan jie nich aule Bibelvarschen kjennen aundachen, wäa daut äwasaten von dee? Willi? Veleicht kaun dee daut best sajen, nu sajen, waut ekj hia saj. Daut meent nich, daut jie motten soo denkjen, ekj mott, wan eensjemol doo wie bosich de Bibelvarschen bloos sajen. Daut meent nich, jie emma motten reed komen, daut jie doa emma motten nojedach sennen. Oba de Point, wan dee doa es, daut es daut mieeschte wieet. Un dan sajcht, Varsch 22 sajcht Jesus dit. Sajcht hee, un hee, ekj woa eemol opp Enjlisch läsen. And he put all things under his feet and gave him to be head over all things to the church. Okay, aule Dinja unja de Feet jedonen. Wäa sent de Feet? De Kjoakj. Un dan sajcht hee, and gave him to be head over all things to the church. Un hee jeef am daut Kopp to sennen äwa aule Dinja, äwa de Kjoakj. Which is his body. Want doa sien Kjarpa es, de Vollheit von am, wäa aules en aules felt. Wäa felt nu aules en aules? De Kopp, oba derch dän Kopp rant daut Läwen. De Kopp rät, de Kopp sajcht, waut to doonen. De Kopp leit, soo daut es Jesus Christus selfst. Oba wäarent dee nich daut soo staut jeloten haft, daut hee es hia nich mea, dan wudd hee nich schaufen. Hia sent aul too väl Jebieda met Menschen rom, wua de Kjoakj jebut woat. Soo, woo saul Jesus doa nu perseenlich sennen? Daut jeit nich. Doawäajen es daut bäta, daut hee veleet un schekjt dän Heiljen Jeist. Soo, oba dan stalt hee aun waut? Efeesa 4, 11 bat 14. Un hee jeef eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten un eenje aus Evangelisten un eenje aus Hoads un Lierasch, om de Heilje volkomen to moaken fa daut Woakj vom Deenst, fa daut Oppbuen von Christus sien Kjarpa. Hia wia dit. Un dan jinkj hee trigj nom Himmel, dan stald hee aun, okay? Hee jinkj trigj un schekjt rauf Gowen, sajcht et doa. Hee schekjt dise Gowen, dise fief Stekj, daut es de Fivefold Ministry. Hee deed daut. Dit es Jesus, oba wäajen waut deed hee daut soo staut? Wäajen daut nich en een Mensch auleen kunn wonen. Dit brukt Menschen. Dit brukt Kjarpasch, om dit to doonen. Daut hee vedeelt dise Gowen. Jesus wia eent en aules. Dee wia de Apostel, dee wia de Profeet, dee wia de Pastor, dee wia de Evangelist un de Liera. Daut wia Jesus rein aula. Un daut es dee noch emma. Oba hia aus Kjoakj jeft dit de Gowen vedeelt. Krakjt soo met de Gowen vom Heiljen Jeist, dee vedeelt dee. Wäajen waut deed hee daut soo? Daut saul aula toopaussen aun een Kjarpa. Soo daut de Kjarpa sikj eenich woat un daut de Kjoakj oppjebut woat, sajcht hee, to daut Volle en dän Kjarpa. Soo daut de, fa daut Oppbuen von Christus sien Kjarpa, Varsch 13, bat wie aula aunkomen to de Eenheit vom Gloowen un Erkjantnis von dän Sän Gottes. Dit jeft ons Erkjantnis un Eenheit. un Gloowen aun dän Sän Gottes, to eenen volljewossenen Maun, to de Mot von Christus siene volle Jestault. Dit brukt un dit mott sennen, daut daut de Mot von de volle Jestault von Christus jäwen deit. Daut es waut de Kjoakj es, daut saul de volle Jestault von Christus sennen. Waut mie bloos soo sea funny es, woon Mensch kaun bat hia komen, daut hee opp eemol sajcht, Apostel un Profeeten, un woone noch? Dee beid, sent bloos dee beid, sent wajchjenomen. Dee beid sent wajchjenomen. Un daut sent de wichtichste enne Kjoakj. Jo, wie seenen, woo domm de Fient es un woo sea kluak. Fa ons es dee sea domm. Oba bie dän, waut dee daut jlikj, dee daut enbilden, daut es dee sea kluak jewast. Weetst du waut, daut es 100%, wan dee daut kaun doonen, dan haft dee een Poat von Jesus wajchjenomen. Un krakjt soo to ons, wan du sajchst, oh, ekj jleich väl dolla wan Apostel, ekj jleich väl dolla dän Profeet, ekj jleich väl dolla bloos dän Evangelist, oh, no, ekj jleich bloos dän Liera, no, ekj jleich bloos dän Pastor, dan doo wie dän Kjarpa uteneen deelen, waut Jesus es. Daut mott rein aula toop schaufen, toom de Kjoakj edifyen, toom dee equipping, toom daut dee bat doa brinjen, daut dee kaun daut Woakj vollfellen em Tempel. Daut de Menschen doa jerat woaren, daut de Menschen jeheelt woaren, daut de Menschen kjennen frie woaren, daut Christus eent un aules woat. Daut es om waut daut jeit. Daut jeit nich om ons, daut jeit om Jesus. Oba wan daut om Jesus jeit un ons daut om am jeit, nu jeit am daut doch om ons. Because hee kaun hia nich gonen, wan de Kjoakj nich Faith haft. Woo weetst du, daut Jesus hia saul to seenen sennen, wan de Kjoakj nich kaun daut doonen, waut Jesus kaun doonen? Woo well Jesus sikj openboaren, wan de Kjoakj sajcht, daut jeft et nich mea? Let judgment start at the house of the Lord, in the house of the Lord. En dän Harn sien Hus, lot Jerecht aunfangen. Lot aunfangen, Dinja aum Plauz to faulen, waut nich aum Plauz sent. Daut daut kaun operating, daut Jesus sien gaunza Kjarpa doa woat bennen sennen. Un wie sent vondoag em Trubbel, met daut dee doa nich es. Daut dee veloagen woat, daut daut bespott woat. Von Menschen, soojenant Christen, dee bespotten daut, wäa daut jleeft. Un daut es, wua wie vondoag han wellen. Dit es de Kjoakj, dee es aus een Kjarpa, dee mott toop schaufen aus een Kjarpa. Un wan wie daut nich soo doonen, daut es, wua wie dän Heiljen Jeist beleidjen. Daut sajcht, wie sellen dän Heiljen Jeist nich beleidjen. Du kaust daut perseenlich fa dien Läwen, oba vondoag räd ekj aus een Gaunzen von de Kjoakj. De Heilje Jeist woat beleidicht aun de Kjoakj un dee woat stell, dee kaun nich mea Gott sien Hoat openboaren, wäajens wie daut nich nämen un nich jleewen un nich loten. Doawäajen kaun dee sikj nich mea openboaren. Un daut es, waut wie vebäden, daut woat sikj trajchtstalen. Hia, oba uk aundasch. Amen. Un lot et hia aun mie un aun die daut gaunz ieeschte. Because wan wie luren, bloos aundre sellen endren, dan sent wie em Trubbel. Hia soo mott et endren. Ekj hab Jnod jekjräajen, du hast Jnod jekjräajen, soo daut de Kjarpa saul en Eenichkjeit toop schaufen, ut däm Fleesch rutkomen un em Jeist läwen. Soo dit em Jeist to läwen, aus ne Kjoakj, es 100% onmäajlich em Fleesch. Wan wie daut wellen em Fleesch foadich moaken, daut woat never schaufen. Dee woaren emma strieden, emma jagen, emma uteneen gonen, un de Kjoakj, fresche Kjoakjen aunfangen. Weetst du waut, hia sent wie Kjoakj efter Kjoakj derchjegonen, fresche Kjoakjen en de Kjoakj aunjefongen. Weetst du waut, daut es ne Sind. Daut es ne Sind. Jiedet Mol deed ekj noch emol Buße, wan mie dit biefelt. Weetst du waut, daut wieren veleicht Menschen, dee veleajen dän Heiljen Jeist. Dee jleewden daut Gott, waut wie doa wullen aunbrinjen, wia, daut wie wullen sajen, Heilja Jeist es werkjlich. Oba weetst du waut, wia dan noch nich rajcht, waut wie deeden. Daut moakt daut nich rajcht, wan ekj uk daut Rajchte well. Because ekj haud nich authority, ekj wia nich jeroopen daut to doonen. Ekj wia jeroopen toom unjastalen, wan ekj doa well sennen. Because wan ekj nu wua han kom, doa es een Leida un ekj mie nich well unjastalen, wee hee mie? Wee hee mie? Un wan hia soone Band sent, dee komen bloos toom twei moaken un nich unjastalen, wee hee dee Persoon? Daut Jerecht es sea väl mea aus fa de Menschen von buten. Un doa woa wie han komen, un nu woa wie doa han gonen. Wan krakjt wäajen 2. Korinta, 2. Kapitel, nu mott wie ieescht sest wua han gonen, daut wie daut vestonen. Ekj weet nich, aus ekj vondoag woa bat doa komen, oba wie woaren aunjefongen han. Nu, well ekj bloos noch fragen, mea met Efeesa fa de Kjoakj, Varsch 14. Soo daut wie nich mea, wäajen waut, verhäa säd hee waut. Wie motten de fivefold ministry han, toom de Kjoakj de Heilje reed moaken, Varsch 14. Wäajen waut? Soo daut wie nich mea onmindje Kjinja sent, dee romjeschmäten un romjedräwen woaren von jieda Wint von Lia. Dit hieet sikj nich fromm. Von jieda Wint von Lia. Aules woat met jesträden un oppjekomen. Enne Kjoakj, enne Benkjen, met faulsche Lieren, met Lieren waut nich Woarheit es, un dee rieten aules uteneen derch daut. Nu räd ekj von Oppbräakjen, wua de Fivefold Ministry actually schaufen kaun, doa passieet daut sea väl. Un dan sajcht hee, aus daut woaren von jieda Wint von Lia, dee doa derch de Vefieererie von Menschen kjemt, toom an derch de Lest un Irrtum vefieren. See, derch de Vefieererie von Menschen kjemt dee. Dee kjemt nich von Sestren, dee kjemt nich von Breeda. Wie motten weeten, de Bibel es sea kloa. Heilje, Sestren, Breeda, Gleubende, Jerajchte. Daut es waut Gott siene Kjinja jenant woaren. Un Gottes Kjinja. Säns un Dajchta. Daut es waut Jerajchte jenant woaren. Oba de aundre woaren jenant aus Onjerajchte, aus Menschen, aus certain man, aus een wicked man. Dit es waut hee nant, waut nich Kjinja Gottes sent, de Bibel. Un hia sajcht hee von Menschen, waut Lieren nenbrinjen, un dee woaren han un häa jedräwen, un dee faulen fa jieda Lia. Un dit es wuarom waut wie de Fivefold Ministry brucken, daut daut nich soo stopp passieet. Because daut es waut de Heilje deit equipping, soo daut dee kjennen uk gonen schaufen. Jleew nich, daut de Kjoakj saul soo schaufen, daut jie nuscht doonen sellen. Wie motten jeequipt woaren un wellich sennen toom oppstonen, ut onse Plauz rut gonen. Veleicht hast du een prophecy. Weetst du waut, prophecy sent hia welkom, wan du die unja de Leida stalen deist. Oba wan daut nich, dan kaust du bie nich prophesyen. Wäajen waut nich, dan es et nich Gott sien Hoat. Wäajen waut nich, wiels Gott operate unja authority. Un hee deit Menschen hia authority jäwen. De Fivefold Ministry haft authority jekjräajen. Un wan wie ons doa nich kjennen unjastalen, dan kaust du nich to miene Schop gonen prophesyen. Wie sent hia de Hoads, waut de Woakjen äwa de Seelen, un dee sent nich welkom to junt to prophesyen, because wie wellen Gott sien Hoat fa junt un nich Fleesch Lost. Daut es de Uasoak, wäajen waut wie nich kjennen aum loten waut sajen, wan dee sikj nich unjastalen, oba wan daut eene Persoon es, jie wausen un jie unjastalen junt, du een Wuat von prophecy hast, Menschen lieren doano. Dee freien sikj, wan du daut kjemst sajen. Menschen sent hungrich no Gott sien Wuat. Oba bloos nich, wan du selfish un Fleesch läfst. Du hast väle prophecies em Fleesch. Ooda du spieescht opp eemol some way un du hast de Gow von feelen un du weetst somebody. Un veleicht weetst krakjt, wäa daut es. Sto opp, go laj die de Henj opp, bäd Heilunk. Du best aul equipped fa daut. Du weetst daut aul. Ooda du hieescht een Wuat. Sto opp. Go saj die daut. Lot de Menschen daut weeten, waut Gott an sajen well. Word of knowledge or prophecy. Daut wie daut bloos woaren doonen, du hast de volle Frieheit, wan du die unjastalst unja daut, waut wie hia jleewen. Dan hast du volle Frieheit doatoo. Daut es waut wie junt equipping, daut es waut wie teachen. Un weet jie daut, daut Menschen, waut doa nich komen, unja dän Hoad to komen, unja een Schutzläwen, daut sent actually nich Schop, daut sent Woow. Wan du no de Kjoakj foascht, ooda du foascht hia han un du kaust dän Hoad nich enne Uagen kjikjen. Du kaust dän nich bejreessen, du kaust dän nich seenen, du deist dän even fluchen, wan du hia buten best. Dan best du nich een Schop hia, dan best du een Woow un daut es de. Period. That's all. Daut meen ekj soo. Dit es iernst, Kjinja Gottes. Wan du nich kaust unjastalen un komen toom veendat woaren, toom Gott aunbäden un de Hoad enne Uagen kjikjen, dan es doa something seriously wrong met dee Persoon. We call it to an end. Amen. No more. Jo, nu woa wie 1. Korinta 5 läsen, woa wie weeten wuarom. Un Paulus rät to de Kjoakj. Nich to Menschen, waut buten sent. Dee rät to de Kjoakj, to dän Kjarpa. Un daut es waut ekj vondoag doo. Weetst du waut, dit Thema jlikj ekj goanich. Oba ekj well daut doawäajen, wiels jie han junt nich Lierasch aunjeschauft, waut junt woaren de Uaren kittlen. Ekj jleew, jie weeten daut aul. Jie han junt nich Lierasch aunjeschauft, waut junt woaren de Uaren kittlen. Wie han een Roop jekjräajen von Gott, vom Himmel, von dän Sän, waut doa haft de Menschen erleest met sien Bloot. Un dee haft ons aunjestalt, junt to leewen, junt to lieren, junt to sajen, wäa Gott es, soo daut jie selfst kjennen Jemeenschoft tus han un hia de Kjoakj kaun jebut woaren. Aus jeistliche Steena, de Tempel jebut, nich toom irjentwäm Uaren kittlen un Angst han, dee woaren veloaren. Doatoo sent wie nich aunjestalt. Ekj hab nuscht Angst, jie woaren veloten. Nich een bestje. Un wan du velatst, dan froag ekj de aundre, well jie uk? Mie es nich Angst fa, wan Menschen woaren veloten. Weetst, ons fält daut nich aun Menschen. Weetst du, aun waut ons daut fält? Aun Seelen, waut doa veendat woaren. Aun Heilje, waut doa Gott leewen von gaunzen Hoaten un serven. Aun dee fält ons daut, daut wie daut Rikj Gottes buen kjennen. Oba aun Menschen fält ons daut nich. Ons fält daut aun de jerajchte Kjinja Gottes. Soo, nu woa wie mol doa han, wua ekj aul lang han jewult han, nu woa wie mol läsen. Un dan woa wie ons fresch noch von bätren loten belieren. Ekj wensch dise Räd soo, daut jie daut aula vestonen kjennen. Dit es mien Dinkj, miene Bibel, wua ekj opp iernst un leew met sie. Oba ekj mott de Plautdietsche läsen. Soo, un dan 1. Korinta 4, Varsch 1, doa woa wie aunfangen to läsen. Un hia wiest daut han von 2. Korinta 2, von waut hee doa räden deed, dän jeit daut om dit hia. Un doa sajcht Jesus dit: Doa es auljemeen to hieren, daut de Hurarie mank junt es, un soone Hurarie, dee nich mol mank de Heiden erwähnt woat, daut doa eena sien Voda siene Fru haft. See, un dan Varsch 2 sajcht daut: Un jie sent oppjeblosen, haben nich leewa jetruat, om daut dee, dee daut Woakj jedonen haft, ut june Medd wajchjedonen woat. Wiels ekj, wan uk em Kjarpa aufwäsent, oba jäajenwoatich sie em Jeist, hab aul aus jäajenwoatich jeuadeelt dän, dee daut Woakj jedonen haft. See, wie weeten, dee rät hia von Hurarie. Daut kjemt noch wieda, doa wieda unjen rät hee noch von mea aus bloos von Hurarie. Oba hia woa wie een bät aun fokussen, wua daut väl deepa, väl mea, daut jeft nich bloos dise eene Sind, waut doa enne Kjoakj kaun passieren un Damage doonen. Oba hee sajcht, enne Städ jie jetruat haben un jie haben doamet jedeelt, haben jie äwen noch jepucht met daut. Daut sajcht, ons dit es nich mol mank de Heiden to hieren, mank de Gentiles, waut bie junt passieet enne Kjoakj, sajcht hee. Un daut es een Maun, waut haft sien Voda siene Fru jenomen, un aundre Äwasatungen sajen, daut es dän siene Steefmutta jewast, wäa daut jedonen haft. Un dan sajcht hee: "And you are puffed up and have not rather mourned." Sajcht hee, jie sent oppjepufft enne Städ jie jetruat haben äwa dit. Un dan Varsch 3, wiels ekj, wan ekj, oh jo, daut hab ekj jeläst, Varsch 4. Am Nomen von onsen Harn Jesus Christus, wan jie vesaumelt sent en mien Jeist met de Krauft von onsen Harn Jesus Christus, soonen aus daut dän Soton to äwajäwen, toom Vedoawen von daut Fleesch, daut de Jeist mucht jerat woaren aun dän Dach vom Harn Jesus Christus. See, daut sajcht hee, du motst die waut met doonen, wan doa soone Persoon mank junt es. Un dit es krakjt von, wan hee von dän Kjarpa rät. Dee rät von dän Kjarpa, wan doa wäa mank es, waut dit Läwen läft. Wie motten weeten, Sind practicing. Practicing, ooda noch mol sindjen, es een groota Unjascheet. Du best heilich jeworden. Un du woascht hia un doa un doa, du woascht Dinja doonen, waut du nich west un waut du nich saust. Oba dan deist du Buss un steist trigj opp. Oba dee, wäa daut Läwen läwen deit, dee waut daut practicing deit. Doa es een sea groota Unjascheet von practice ooda von du sindichst noch mol. Du woascht nich een Sinda von eemol sindjen. Because du best jewoschen met sien Bloot un die es daut wichtich. Du woascht Buss doonen un trigj oppstonen. Soo wie motten daut hia vestonen, dee rät von somebody, wäa dit läwen deit. Un dan sajcht hee, de Kjoakj, un enne Städ jie truren un junt daut leet deit, dan puft jie noch opp met daut. Un wäajen waut sajcht hee nu to de Kjoakj daut? Wäajen de Kjoakj sull doa waut met doonen. Soo, enne Städ jie doa waut met doonen, jleew jie noch wunda, waut passieet es. Weet jie, wäajen waut ekj jleew, wäajen waut dit hia kunn passieet sennen, soo staut? Wiels dee sajen, wie haben Jnod jekjräajen. Wie haben Jnod. Wie sent nich mea unja däm Jesaz. Wie sent jefriet worden. Jesus haft mie aules vejäft, waut ekj jedonen hab, waut ekj doonen woa un waut ekj doo. Un daut stemt, daut es Amen. Oba daut es nich Jnod. Jnod deit ons frie moaken. Daut deit ons nich empowering to en Sind läwen un äwawaschen un sajen, es aul goot. No, Jnod es to ons frie moaken, daut wie daut Läwen nich brucken läwen. Un daut es waut ekj hia mott kloa haben. Du kaust frie sennen von Sind. Du brukst daut Läwen nich läwen. Un wan du struggles un du sajchst, Gott, rat mie, deliver mie. Daut es eene aundre Persoon, aus waut met daut Puchten jleeft, waut hee jedonen haft. Horch mol, nu woa wie mol wieda, dan sajcht hee Varsch 5: "Deliver such one to Satan for the destruction of the flesh." Dit es sea Interessaunt, waut hee hia sajen deit. Dee sajcht, äwajäft däm beesen Fient de Persoon, sajcht hee. Fa dän sien Fleesch destruction, daut dee woat gaunz kaputt jemoakt woaren, sajcht hee. Wiels daut hee doano kaun jerat woaren. Un nu woa wie ieescht eemol de Linj läsen un dan woa wie hia noch trigj han gonen, waut ekj vestonen kaun un jleewen, waut daut soo saul sennen, aus waut hee hia sajen deit. En Varsch 7 sent wie nu: Doawäajen schauft dän oolen Suadeech rut, daut jie een niea Deech sent, soo aus jie onjesuat sent, wiels uk ons Passa, Christus, es jeopfat fa ons. See, dee sajcht, schauft dän oolen Suadeech rut. Wäajen waut dee rät von Suadeech, oba wie kjennen, hee, oh, nu kjennen see aule Suadeech wada. Oba hee deit oppgonen, Suadeech es toom oppgonen. Un wan du een kjlienet bät doa mank deist, un nu es de gaunze Deech sua. Von wäm rät hee hia? Von de Kjoakj. Dee rät to de Kjoakj, dee sajcht, wan du dän oolen Häw doa nich rut woascht, de gaunze Kjoakj woat aunjesuat woaren von dän Häw, sajcht hee. Nu woa wie wieda gonen. Varsch 8. Doawäajen lot ons daut Fast hoolen, nich met oolem Suadeech, uk em Suadeech von de Schlajchtichkjeit un de Boosheit, oba met daut onjesuade Broot von de Reinheit un Woarheit. Jesus es daut Passalamm, daut Passalamm, waut jejäten woat, un daut Broot onen Suadeech eeten dän Dach. Daut weet wie doch, es ons bekaunt. Un de Suadeech, dee Häw repräsentieet Sind. Doawäajen eeten dän onen Häw. Aules äwen waut Häw jetoucht haud, must rutjeschauft fa dee Dach. Von dän Dach noch, Juden waut Christen sent, dee fieren daut Passafast. Daut es mie soo interessaunt, woo iernst Juden daut Christenläwen nämen. Woo wiels dee weeten krakjt waut daut meent. Dee kjanen dän oolen Bunt, dee weeten aules. De gaunze oole Bunt sajcht, wäa Jesus es un waut passieren woat un waut passieet es. Soo waut dee doonen, wan et Passafast es, dee han rein aule Teetich met aule oppjerieemt. Un dee han een Korf met Teetich, waut äwa däl jeholt woat, waut kjeenmol Häw aunjeschieet haft. Un de Owen mott blitzend blinkjrich sennen, jieda Akjskje, jieda Kauntje, doa kaun kjeen Schwienschet aunbliewen, because daut doa opp eemol wua woat Häw sennen. Un dan doonen dee Shopping fa dee Wäakj, fa Passafast, rein 100%, daut haft nuscht aunjeschieet. Jo, Israel haft daut Stoa met de onjesuade Dinja, waut noch niemols dicht bie Häw jekomen es. Un daut es wua dee Wäakj, to dee Wäakj shoppen, un daut es waut dee äten doonen. Un dit es woo neiw daut es, onen Sind to läwen. Un wie kjennen dit nich. Wie kjennen daut nich, ons Hus, dit Hus soo reinjen, daut doa kjeene Häw mea es. Wie kjennen nich en Stoa foaren shopping, waut aul onjesuat es, oba wie haben een Laum. Een Laum, waut jeopfat woat fa eent un fa emma. Onen Suadeech, heilich, rein un echd. Soo wan du nu en daut nenstaups un dee staupt en diene, nu best du dit. Doawäajen woascht du nich mea sindjen aus een Jlied von dän Kjarpa. Wiels die es daut too wichtich, waut Jesus fa die jedonen haft. Du weetst, waut du fa een velorenet Wrack wieescht en Sind, en Lust, en Pornography, en Stälen, en Liejen, en Haut, en Bettanis, en Depression, en Vejäwunk, en Onvejäwunk, en Schnieden, en waut emma de Welt aules von die schrift, doa kom wie von. Un daut es wuarom wie nich mea kjennen em Sind läwen. Un daut es nich aundasch mäajlich aus derch Jnod. Doawäajen Jnod, Kjinja, Jnod es mie soo wichtich jeworden von 1. Januoa. Daut ekj weet, ekj hab noch mau bloos de Tucks, kjliene Tucks von Jnod. Oba daut haft een grooten Unjascheet dit Joa en mien Läwen jemoakt. Wiels jo, dee Jnod, wan wie dee vestonen, dee rat ons. Dee moakt ons frie. Dee vejeft ons. Dee wauscht ons. Dee brinjt ons toop. Dee jeft ons Leew. Dee jeft ons, waut wie nich vedeent haben. Daut es, waut Jnod deit. Un ekj saj soo väl, wan ekj jieda Dach, ekj froag die de Jnod opp von Jnod. Un ekj näm dee aun un ekj dank die fa dee. Froag jieda Dach no Jnod. Un lieet june Kjinja no Jnod froagen. Onse Kjinja, wan dee dommlich sent, dee feelen sikj eefach soo, aus wie irjentwua een beesen Fient losjegonen, de latste poa Doag. Ekj jleew, dee haud een Stootje Fia jehaut en siene Camp. Daut, ekj wist nich, waut daut soo fein schauft bie ons. Fa eene aundre Tiet, daut wia bloos soo leicht met onse Kjinja. Un nu een poa Doag, Boys, jagen un schrieen un de Wotsch sent dee. Ekj jleew, gaunz rein, dee haud en siene Camp Fia, nu wia dee Fia gonen utmoaken, nu es hee wada trigj. Un nu haud ekj am daut uk aul jesajcht, daut hee nich welkom wia, daut hee opp de rajchte Adress wia. Soo, nu rant hee aul wada. Oba dee prooft daut, aus dee doa nich waut nenkomen kjennen. Un dan moak ekj onse Kjinja loos sajen von daut Beese. Un dan saj ekj: "Nu froag no Jnod. Nu froag no Jnod jäajen daut Beese. Nu froag, daut du woascht de Jnod haben, om dit äwakomen." Dit deit Jnod ons jäwen, om äwakomen, om daut looswoaren, waut ons nich ons es, un waut nich Jesus sient es. Soo, un nu woa wie mol wieda läsen. See, un von wua ekj kom, krakjt von dit Suadeajch, daut de Juden, dee weeten noch emma, waut daut meent, onen Suadeajch. Un dit krakjt met Sind. Sind es de Häw, un dee sajcht, de Häw mott rutjedonen, wan daut nich woat de gaunze Lamp, de gaunze Dough, de gaunze Piet woat sua woaren, wan jie daut nich woaren rutdoonen, sajcht hee. Doawäajen es dit soo sea wichtich. Wie komen actually von irjentwua, wua mieeschte von ons kjanen daut, Mensch wudd komen Buße doonen, dan woat hee utjeschloten, woat hee rutjedonen. Kjant irjentwäa dit? Dit es woo dee operaten doonen. De Mensch kjemt Buße doonen, dan woat hee utjeschloten. Oba Buße doonen un utschluten, daut es besied de Bibel. Daut es fa dee, waut nich wellen Buße doonen. Utjeschloten, rutjedonen motten dee Menschen, waut mootwellich en Sind läwen. Un weet jie daut, wan dee mootwellich en Sind läwen, wan dee dan no de Kjoakj komen, daut es eene Uasoak, jo, om dise Häw loten oppgonen. Dise Häw loten oppgonen en de Kjoakj. Doawäajen komen dee dan no de Kjoakj. Dee komen nich om Gott sieekjen, dee komen nich om veendat woaren, dee komen nich om jereinicht woaren, dee komen nich om aunbäden, dee komen nich om säajnen, dee komen om Häw loten mank dän gaunzen Deajch komen un daut dee saul oppgonen. Un Paulus sajcht, dee mott hia rut. Waut säd hee hia? Waut säd hee soo met däm passieren? Wäa weet? Dän Soton äwajäft. Dit es something else. This is strong. That makes me gottesfürchtig. Dit moakt mie to fear and trembling doaraun denkjen, daut dee Mensch saul Soton äwajäft woaren. Because it's werkjlich. Weet jie, soo aus ekj ieescht säd, Jesus eet met de Sinda toop. Dee säd: "Ekj sie nich jekomen toom Rechten." Oba nu es hee oppjestonen aus een Leiw un nu but hee siene Kjoakj hia. Un en siene Kjoakj es hee actually ea noch iernst. Weet wie daut noch, kaun ons daut noch denkjen, daut doa opp eemol Deschen omdreien em Tempel? Wäm kaun daut denkjen? Wäa wia doa? Un Jesus, wie doa aula jewast un haben daut aul jeseenen. Amen. Un daut es wua Jesus uk es. Jesus eet met de Sinda un Taxkjlakjta toop, oba doa kjeem een Dach, daut hee de Deschen omdreid. Dee deed dän Tempel utreinjen. Dee säd: "Jie haben dit en eene Mördergrub jemoakt." Wäajen waut? Wäajen Fun spälen un Business driewen. Daut es waut, wuarom de Deschen motten omjedreit. Dit es hia nich eene Business-Driewarie. Dit es hia Gott aunbäden un Gott sieekjen. Daut es waut wie hia doonen. Ekj weet, ekj sie jlikj too. But ekj hab Jnod jekjräajen. Varsch 9. Ekj hab junt en dän Breef jeschräwen, daut jie nich met Hura omgonen, daut nich derchunt met de Hura von dise Welt, ooda de Jietsje, ooda de Reiba, ooda de Jettadeena. Sest must jie ut de Welt rutgonen. Ekj hab hia en de Räd nich von dee, waut buten sent. Dee säd, horch mol. Dee säd: "Oba nu hab ekj junt jeschräwen." Okay, doa wia ekj nu aul wada verbie. Varsch 12. Wiels waut hab ekj to rechten aun dee, dee doa buten sent? Doo jie nich dee rechten, dee bennen sent, oba dee doa buten sent, woat Gott rechten. Doot dän Beesen von mank junt rechten. Dee rät nich von dän Brooda. Dee rät nich von dän Gleewjen. Hia en Varsch 11 säd hee: "But now I have written to you not to keep company with anyone named a brother." Dee sajcht nich, daut een Brooda es, named a brother. Un hia sajcht hee an evil, a wicked man. Ekj hab hia daut wia nich een Christ. Soo aus ekj daut hia vestonen kaun, dee waut dise Hurarie jedräwen haft, wia nich een Christ. Oba dee kjeem aun de Kjoakj aus een Christ. Dee kjemt daut soo moaken loten mank de Schop aulawäajen aus een Christ. Wäajen waut? Daut hee kaun Häw streien. Daut hee kaun Häw doa loten. Wäajen waut? Wiels daut woat wausen, dise Sind. Wan doa nich met de Sind jedealt woat, dee woat wausen, daut blift nich bie de eene Persoon. Un daut es de Uasoak, wäajen waut soon Mensch komen deit, waut nich een Christ es, dee well nich Christ sennen, oba dee kjemt toom Häw dän Deech sua moaken, toom daut aules doa saul passieren. Un dan doawäajen sajcht hee, dän mott dän Soton äwajäwen. Un wäajen waut mott dän de Soton äwajäwen? Sell wie nich de Menschen leewen? Sell wie dee nich vejäwen? Sell wie dee nich aunnämen, waut de Bibel sajcht? Yes, wie sellen. Oba doa kjemt eene Tiet. Een jenanda Brooda, een wicked man, waut de Sind deit. Ekj jleew, ekj haud hia de Varsch nich gaunz utjerät. Dee rät noch von Varsch 11. Oba dee mol noch eemol läsen, doa sajcht hee: "Oba nu hab ekj junt jeschräwen, kjeenen Omgank to haben, wan doa wäa een Brooda jenant woat, un een Hura ooda een Jietsja ooda een Jettadeena ooda een Lastra ooda een Drinkja ooda een Reiba, met soonen sell jie uk nich äten, sajcht hee. See, dit es wan de Brooda nant, un hee es nich een Brooda, es nich eene Sesta, oba dee kjemt doamank aus wan dee eena es. Un de Uasoak es nich, dee kjemt nich toom frie woaren. Dee kjemt nich toom jerat woaren. Dee kjemt nich toom sikj deemootjen. Dee kjemt toom seenen, wäm dee kjrieen kaun. Because daut es een Jeist, dee haft een Jeist von kaputt moaken. Un dee Jeist well nu aun aundre naun. Un aun woone jleew jie woat dee naunkomen, dis Jeist? Aun de niejebuarne Schop, waut jrods jebuaren sent. Aun dee, waut vewint sent. Un aun dee, waut schwak sent. Daut es woo dise Häa woat uk gaunz ieescht naunkomen. Un doawäajen sajcht hee, dän mott jie rut doonen, dän mott jie dän beesen Fient äwajäwen. Un wäajen waut wie dän beesen Fient motten dän äwajäwen, see, wan wie ieescht, hab ekj hia explained, wan wie, dee sent de Kjarpa. Un wie sent unja Christus, Christus es de Kopp. Soo, wan wie nu em Kjarpa sent, sent wie dan nu unja Schutz aus Kjoakj? Wan wie unja Christus sien Kjarpa sent, Kopp, de Kjoakj es nu unja Schutz. Daut es unja daut Bloot von Jesus. Wan de Mensch no de Kjoakj kjemt un daut wie eene biblische Ordnunk haben un daut soo aufrant aus de Bibel daut lieet, dan aul dee Schop, waut doa komen, dee sent unja een Schutz. Un dee sent unja een Schutz, wua de beese Fient nich bie kaun. Un dise Persoon, wan wie dän doa nu mank loten, dee es uk to eene jewesse Mot unja Schutz. Soo wäajen dee to eene jewesse Mot unja Schutz es, nu kaun de beese Fient dän daut nich aundoonen, waut hee hia sajcht, wua dee dän saul äwajäft woaren no dän beesen Fient. Doawäajen sajcht hee, äwajäft dän beesen Fient dän mol, doot dän mol rut. Because daut dee nich mea enne Kjoakj es, dee brinjt kjeen Schoden un de beese Fient kaun am weinich aundoonen, wiels dee enne Kjoakj es. Moakt daut Senn? Because dee es met dee toop, dee veschlikjt sikj doa, soo daut de aundre Woow doa nich naun kjennen. Un doawäajen sajcht hee, äwajäft dän beesen Fient daut. Un ekj jleew, hia doo wie nich jlikjjeltich met omgonen, dän beesen Fient äwajäwen. Wie motten weeten, waut de Menschen sent, woone fält dän beesen Fient to äwajäwen. Un ekj jleew, daut es een special power, waut Paulus haud, daut hee daut kunn doonen. Dee wia sikj gaunz äwazeicht, dit to doonen. Dee säd nich mol, daut dee deed goanich werkjlich sajen, dee sajcht, dit es waut ekj wull doonen. Ekj hab daut aul jedonen, sajcht, ekj hab aul jerajcht, sajcht hee. Un daut wie oppaussen, nich jlikjjeltich met, because wan wie woaren jlikjjeltich met dit Dinkj omgonen, wäa es dan de target? No wäm woat de Fient dan scheeten? No mie, wan ekj jlikjjeltich woa met dit omgonen. Doawäajen bruck wie em Jeist to läwen, nich em Fleesch. Wan wie woaren em Fleesch läwen, dan doo wie kjliene perseenelje Dinja rechten. Oh, dee haft nich soone Kjleeda aun aus ekj. Oh, dee haft nich een Duak aun. Oh, jana haft. Un daut es Schoo. Un soo waut dee jesajcht haft. Un daut waut dee sikj benomen haft. Un aul dise Dinja saten de Menschen un pointen sikj aun sikj un rechten sikj aun sikj. Oba actually sajcht Paulus, enne Kjoakj mott jerecht, oba daut es dee, wäa de Sind practicing deit. Doa mott waut met jedonen, sajcht hee. Un doawäajen sajcht hee, mott dän beesen Fient dän äwajäwen, soo daut dee woat daut Fleesch jetorment woaren. Soo wan dee nu buten es un wie stonen nich mea aun fa dän, wie haben dän loosjeloten. Nu es dee doa, daut de beese Fient dän woat tormenting met waut, waut dee selfst jeseit haft. Doa haft dee selfst jeseit, daut dis Fluch opp dän kjemt un daut de Fient een legal right haft, dän to tormenting, wiels dee kjeem enne Kjoakj nenn un wull doa Trubbel moaken. See, Safira, un nu es mie de Nomen wajch, woo heet de aundra? De Maun? Ananias un Safira. Daut sajcht a certain man. Daut wia nich een Brooda, jleew ekj. Ananias un Safira, jleew ekj, wieren nich wadajebuaren. Waut doa to dee passieren deed. Wan daut, dee rät von Breeda, dee rät von Sestren, dee rät von Heiljen, von Gleubje. Dan sajcht hee, a certain man kjeem uk Heilje, waut de Christen deeden. Daut es wuarom ekj jleew, daut Judgment fa dee Menschen es väl hunjscha aus fa dee, waut sikj unja Gott stalen, ooda dee, waut buten sent un werkjlich nich von bäta weeten. Because Ananias un Safira follen jlikj doot han, wiels see wullen enne Kjoakj metspälen, soo aus wan see Kjinja Gottes wieren, un kjeemen fuaz met Läajes aun, met Bekjeepen kjeemen dee aun, un enne Städ sikj deemootjen deeden unja de Apostel äare Lia un worden veendat no Christus sien Bilt. Daut wia een certain man, daut sajcht nich, daut daut een Gleubja wia, daut sajcht nich, daut daut een Heilja wia, daut wia een certain man. Krakjt soo aus dee hia sajcht, een jenanda Brooda un een wicked man, sajcht hee, es daut. Daut es nich een Brooda. Doawäajen mott wie weeten, wan doa eena kjemt un dee well hia Sind nenbrinjen, daut wie ons daut nich jefaulen loten. Un aun wäm es daut? Aun de Hoad. Daut dee doonen äwa de Schop woaken. Daut dee woaren sajen, weetst waut, jenuach es jenuach. Dee woat nich wieda schaufen. Wie leewen de Menschen, soo aus Paulus hia sajcht, wie leewen dee abundantly. Wie wellen de jratste Säajen, de jratste breakthroughs, de jratste Sieg woat jäwen dee fa aul junt, dee jie bie sent. Ekj jleew, ekj säd daut hia latst bie aul, oba veleicht hab ekj daut bloos somewhere enne Grupp aun Krauns jesajcht. Ekj säd, Menschen jriepen mie leewa aun, enne Städ dee, waut hia bie sent. Ekj kaun daut väl bäta vedroagen, wan dee äwa ons doamet sajen, äwa mie aus äwa junt. Latst een Video waut oppjemoakt haud, nu wieren dee dan nieschierich, wäa ons Profeet hia wia un wäa dis Frank Peters dan nu wia. Un daut deed mie väl dolla aus wan dee mie oppnamen. Ekj säd, lot dee doch, komt no ons. Komt no ons. Wäajen wie sent de Schutz äwa junt. Daut bodat mie väl dolla, wan dee junt waut aundoonen aus mie selfst. Wiels doa irjentwaut jeit noch. Oba de Kjinja vom Harn sien Hus, waut doa Gott sieekjen un Gott leewen, jäajen dee komen, dan sent see jäajen ons jekomen. Because wie stonen en fa de Kjoakj. Wie jleewen fa de Kjoakj. Wie jleewen fa junt. Daut es actually eenjemol soo, daut wie bäta fa junt jleewen kjennen aus fa ons selfst. Daut es very interesting, woo dit schaufen deit. Un wie seenen daut fa een Prädja, wua Dusende doa jeheelt sent worden, dee stoawen aun Kjräft. Dee stoawen aun Zockakrankheit. Ooda dee komen Accidenten doa. Wäarent dee Dusende Accidents väajebuagen haben aun de aundre Läwes derch Prophecy. Ooda dee haben aundre Dinja oppjelajcht un dee sent jeheelt worden. Wäajen waut? Ekj kaun väl leichta fa junt jleewen aus fa mie selfst. Un dit es actually wäa Jesus es fa ons. Daut dee jleeft fa ons, wan wie et nich jleewen. Dee jleeft, aules es mäajlich fa junt. Wan du sajchst, Jesus, ekj jleew daut, waut du jedonen hast, dee jleeft daut, waut du sajchst. Jesus twiewelt nich aun, aus du daut jleefst. Daut es soo wichtich, ons to deemootjen unja siene jewaultje Haunt, soo daut hee ons opprechten kaun, daut hee jieda Jliet kaun toopaussen, paussende Jelenkja, un daut de Sind de Häw rutjedonen woat, soo daut de Kjoakj kaun heilich, frie, schultfrie sennen. Weetst du waut, daut es väl wichtja aus waut wie jleewen. Krakjt wäajen dee deit nich bloos sikj Schoden aun, dee deit de Kjoakj Schoden aun, wan soone Sind passieren. Hia mol waut Proverbs, vondoag woat de Bootschoft veleicht een bät lenja sennen, oba eemol something veleicht met 2. Korinta kom ekj aul nich. Wäa well daut hieren? Wäa nich well, dee es entloten. Proverbs 6:32, Spricha 6:32, hia mol, daut sajcht: "Whoever commits adultery with a woman lacks understanding. He who does so destroys his own soul. Wounds and dishonor he will get." Fa de Bibel sajcht, wäa emma doa Ehebruch bejeit, dee haft nich Vestentnis. Un wäa daut deit, dee moakt siene ieejne Seel kaputt un vewindt dee un oneat dee. Daut es waut hee actually to siene Seel deit, sajcht hee. Oba wan ekj vondoag von dän Kjarpa räd, wan wie daut aun dän Kjarpa em Sind läwen, wan du een Jliet em Sind best un du practice Sind un du kjemst doa met dise oole Häw nenn, dan deist du de Seel von de Kjoakj dit aun. Waut es de Seel von de Kjoakj? De Seel von de Kjoakj es de Heilje Jeist. De Heilje Jeist jeft daut Läwen, dän Odem, dee manifestieet Jesus, dee openboat dän Kjarpa, dee brinjt daut aula en Ordnunk. Un daut es de Heilje Jeist. Un wan wie nich em reinen Läwen aus Kjoakj läwen, un wie loten dit aula doch, wie loten dit foaren, krakjt nu waut, wie weeten nich goot un wie doonen doa nuscht met, dan woat de Heilje Jeist stell woaren. De Heilje Jeist woat en de Kjoakj stell woaren. Dee woat sikj wieda auftrakjen, dee velat nich, oba dee trakjt wieda auf, dee kaun nich Wunda doonen. Dee kaun nich miracles doonen, nich Teakjens, dee kaun nich daut Jeschenkj von Tungen jäwen, dee kaun nich deliverance doonen, because de Seel von de Kjoakj woat vewindt un dee es en dishonor un dee es destroyed. Derch daut, daut wie nich met Sind dealen. Wan de Kjoakj nich met Sind dealt, dan woa wie lieden. Un dit saj ekj nich, daut perseenelje Persoon, dee kaun gonen, dee kaun nich gonen, sajen: "Oh, du deist daut soo, oh, du deist daut soo", weetst du waut, von hia komen wie. Daut meent em Jeist läwen, em Leew läwen un daut en Ordnunk jedonen woat. Nich bloos: "Oh, jana sajcht nich soo, daut dee wudd sellen sajen. Oh, jana haud aundasch utjedonen." Dise kjliene Dinja, wua de Menschen vondoag met romrannen. "Oh, daut waut dee doa sajcht, daut stemt nich. Daut es nich wäa Gott es. Un daut es faulsch." Un aul dise Dinja. Weetst du waut, wan wie em Jeist woaren läwen, dee Dinja woa wie von vejäten, oba dan woa wie oprechtich met Sind dealen. Un daut es waut ekj bäden doo, nich mau fa ons, de gaunze Omjäajent rom, daut met Sind woat jedealt woaren. Un soo, aus de Bibel daut sajcht, nich ut selfishness, nich ut Selfstjerajchtichkjeit, ut Leew, because wie leewen de Kjoakj. Nich wiels wie ons leewen, wie leewen de Kjoakj. Wan wie de Kjoakj leewen, es mie daut too schod, daut de Schop hia bennen woat waut aundoonen. Woona säd ekj woat dee komen? Dee waut jrods jebuaren sent, dee waut vewindt sent, dee waut schwak sent. Doa woat hee efter komen. Un Menschen doonen lieden, foaken, wäajen soone Persoon en de Kjoakj sent un dee weeten nich, waut met an oajch es. dee wundren, waut passieet to mie. Un daut es, wiels de Kjoakj nich en Heiligung läwen deit, un dee dealt nich met de Dinja, wua dee sull met dealen, dee lat sikj rein aules jefaulen von Sind. Weet jie waut? De Dach kjeem, daut de Deschen musten omjedreit. De Dach kjeem, daut een Leiw ut dän Grauf kjeem. De Dach kjeem, daut dee säd, met Sind doo wie nich spälen, von Sind doo wie frie woaren. Von Sind doo wie frie woaren. Un jleew nu nich, ekj hab vondoag oajch jedonen. Nu point ekj die rut un saj, du best een Sinda. Sinda sent dee, waut Sind practicing doonen. Kjenn wie daut vestonen? Wan du vondoag hast waut jedonen un du hast aul enjeseenen un du hast aul Buße jedonen, dan best du opp de rajchte Städ. Oba wan du Sind practice, die jeit daut scheen un du wurscht jlikj aundre daut, de Häw uk wieda to jäwen, dan sent wie em Trubbel. Un met dee Persoon mott jedealt enne Kjoakj. Dee kaun doa nich bie bliewen. Soo wäajen waut sajcht, dee saul dän Fient äwajäft woaren, daut de Fient doabie kaun. Daut de Fient doabie kaun, dän sien Läwen gaunz destroyen. Waut woat destroyed woaren, wan daut hia sajcht, dän sien Fleesch saul destroyed woaren? Aules waut auntofoten jeit. Dän siene Marriage, dän siene Kjinja, dän siene Finances un de Jesuntheit, woat aula kaputt gonen, wan wie dit woaren doonen. Un wäajen waut saul daut soo stonen? Daut hee opp eemol woat jäajen de Waunt rannen, woat sajen, utschrieen nom Himmel un sajen, mie fält een Rada. Mie fält een Rada. Un ekj doo Buße fa wua ekj de Kjoakj hab proowt wee to moaken, wua ekj jelastat hab äwa de Kjoakj. Waut mie sea interessaunt es, daut sajcht hia de, opp Enjlisch sajcht daut, or revilers. Un daut es waut wie vondoag väl, väl mank onse soojenaunde Christen haben, daut sent revilers. Hia mol waut een reviler es. Een reviler, daut es eena, ekj woa eemol opp Enjlisch läsen, dan woa ekj et sajen, daut es opp Plautdietsch. Dit sajcht, the term is widely known for its usage in the Bible, where it appears in several of the Apostle Paul's letters. Krakjt soo aus hia en 1. Korinta. Un en 1. Korinta 5, uk, Varsch 11, uk en 1. Korinta 16, 6 Varsch 10. And in a biblical context, a reviler is someone characterized by a spirit of deception who uses speech like gossip, hateful, angry outbursts, and curses to hurt or control others. Because words are seen as a direct reflection of a person's character, revilers were considered dangerous to the harmony of the early church. Hia woat dee vestonen, dee sajcht, een reviler es eena waut doa, daut met de Wieed, waut dee sajen deit. Dee deit de Menschen cursen, un dee deit leicht doll woaren, de outburst in anger, un hateful, schlajchtliedende Wieed, un aundre proowen to kontrollen. Daut es een reviler. Un revilers hab wie väle, dee wellen die emma kontrollen. Krakjt met wan, oh, wan du daut soo sajchst, dan best nich een Christ. Oh, wan du daut soo jleefst, soo jleew ekj daut nich. Un dan doonen see die bekaunt moaken, woo faulsch du best. Daut es een reviler. Ooda dee kjemt hia nenn un dee deit äwen hinsetten un cursen. Dee deit cursen, dee sajcht, du un jana un jana, jie woaren aule en een gonen. Un dee wensch ekj dit un dee wensch ekj jant. Dee doonen cursen. Un daut es een reviler, dee sajcht, dee mott jie rut doonen mank junt. Wäajen waut? Wiels see woat Schoden doonen, wan dee nich kunnen Schoden doonen, dan woat dee nich brucken rutjedonen. Kjenn wie daut vestonen, wäajen waut Menschen mott rutjedonen? Nich wäajen ons, wäajen de Kjoakj. Daut de Kjoakj beschutzt blift von de Sind, daut dee nich woat selfst doa nenn faulen. Because wan du, opp aundre Städ sajcht hee, uk wan wie Menschen halpen, wan du jleefst daut du steist, dan pauss opp daut du nich uk faulen woascht. Un daut es sea wichtich. Menschen halpen, oba dee waut nich halpen wellen, dee motten rutjedonen. Waut sikj nich halpen loten. Amen. Un dit es biblisch. Daut hab ekj mie nich utjedocht, daut hab ekj nich jeschosen fa vondoag to prädjen, daut wia bat doa. Ekj hab hia 2. Korinta 2 een gaunze Tiet äwa jeläst, dise gaunze Wäakj äwa, ekj säd, Herr, ekj weet nich von waut ekj prädjen saul. Waut west du ons lieren derch 2. Korinta Kapitel 2? Because mie muak daut nich actually nich Senn, un ekj bäd äwa, dan sajcht hee, du motst weeten waut en 1. Korinta aunjinkj. Un dan woascht du 2. Korinta weeten, wäajen waut hee dit jeschräwen haft. Nu woa wie Friedach wieda gonen, waut Paulus dan wieda sajen deed. Doa kjemt een Enj fa dän Mensch, wan hee rutjedonen woat, daut hee sajcht, nu but wada Leew opp. Un daut es wichtich. Oba daut es woo wiet wie daut vondoag woaren haben. Un wie wellen bloos weeten, daut wie sent serious met daut Christenläwen un daut wie nich dän Heiljen Jeist aufschuwen. Dee saul vewinjen, because wan wie daut doonen, dan kjrie wie nich daut, waut Gott ons vesproaken haft. Wäajen daut es bloos mäajlich derch dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist jeft die Heilunk. De Heilje Jeist jeft die Deliverance. De Heilje Jeist jeft die Revelation, Knowledge. Heilje Jeist openboat die Gott sien Hoat. Un wan wie dän nich loten, hia sennen, derch Sind, waut well wie hia dan? Wäajen waut wudd wie lenja toopkomen, wan de Heilje Jeist hia nich sull kjennen sajen, waut hee sajen well? Well wie dän nich stell moaken. Derch daut wie ons nich woagen Dinja to sajen, derch daut wie Angst haben. Weetst du waut, Leew woat opp eemol soo väl brow, daut dee nich mea Angst haft. Un hia mott ekj noch wiet äwakomen, un ekj doo, daut ekj hab nich Angst, Gott sien Wuat to läwen. Because wie sent jewant, nich daut to sajen, nich daut to läwen, because somebody woat opp eemol veloten. Somebody woat ons opp eemol aunjeriepen, ooda somebody, weetst du waut, un Paulus, wan dee Menschen deed exposen, dee deed rein emma bloos Menschen mank an, sonda waut dee kjanden. Dee jinkj nich kjikjen, wäa es Lebenswasser un Sinda? Oh, nu woa wie dan een YouTube-Video moaken. Lebenswasser wudd mol sellen disen exposen. Lebenswasser haft een Sinda. Oh, ooda de Kjleeje meent daut, jo, dee haft uk een Sinda. Daut es actually noch Narco, wan dee ieescht wisten, wäm dee doa hauden. Weetst du waut, soo haft Paulus nie nich jedonen. Dän jinkj daut fa de Menschen, wua hee mank tus wia. Dee waut hee kjand, daut es wua dee besorcht om wia, daut daut Hoat wudd soo sennen aus Gott sien Hoat. Un daut es actually uk ons Besorjnis. Ons Besorjnis es nich, wan wie mol jan ooda jan exposen. Ons Besorjnis es, de Kjoakj jesunt to haben, daut daut Hoat pompen kaun, waut de Heilje Jeist es. Un junt jäwen, no waut jie tus jefroacht haben. Hast du tus de Dinja jefroacht? Dan motst du weeten, daut well Gott die jäwen. Un wan Gott die daut well jäwen, sie ekj reed fa daut to bäden. Wiels ekj jleew fa junt. Ekj jleew fa die. Ekj jleew daut, wie sent en agreement met dän Heiljen Jeist un jleewen, daut Gott sien Wellen es. Un wie woaren ons vondoag loten niee Dinja jäwen. Well jie mol oppstonen? Daut ieeschte, wan du sitst, du woascht moaken, woo Buße, dan doo daut bloos. Buße es eefach een Leet sennen haben, du, wan du sitst, daut ekj hab miene ieejne Seel Schoden jedonen. Nich mau bloos miene ieejne Seel, oba uk de Kjoakj hab ekj Schoden jedonen. See, wan wie dit opp eemol seenen, wie doonen nich bloos ons Schoden, oba uk de Kjoakj, dan woat ons väl wichtja woaren. Wan wie wellen nich aundre Schoden doonen. Foaken es de Mensch äwa sien Läwen soo jlikjjeltich, dän daut doonen, wiels hee sikj Schoden deit. Oba soo daut du deist nich bloos die Schoden, du deist de Kjoakj, du deist de Famielje, de marriage, waut emma du hast, doa woat Schoden lieden doaropp, wan ekj jlikjjeltich läw. Soo, wan de Heilje Jeist ons irjentwoo wiest, hia doa ekj jlikjjeltich läwen. Ekj well nich waut aundret, aus daut Heilje Jeist ons woat convicten. Weetst du waut, aules waut ekj jerät un jesajcht hab, jieda Wuat waut du nich vom Heiljen Jeist best convicted worden, let it go. Let it go, daut es nich dient. Un wan du jleefst, ekj hab dee point, dan froag, waut doo ekj, daut sikj mie daut soo feelt. Froag, Heilje Jeist, waut die daut sajcht. Heilje Jeist, ekj lod die en. Met diene Jäajenwuat, met de Voda siene Jäajenwuat, met Leew, wiels Leew un diene Gootheit leit ons to Buße. Leit ons to Buße, wua emma wie selfish ambition haben. Ooda irjentwua een reviler sent, wua wie haben areas von ons Läwen, wua wie lastren, ooda wua wie spotten, ooda wua wie Menschen cursen. Wies ons, soo moak onse Uagen op, Heilje Jeist. Saj, moak miene Uagen op, Heilje Jeist. Ekj surrender. Soo daut du mie kaust gaunz crushen. Crush ons, Holy Spirit, crush it. Crush ons, soo daut wie bloos to nuscht gonen. Soo daut Gott kaun veharlicht woaren. Oh, Jesus. Dankscheen fa Jnod. Weetst du, wan du hast Buße jedonen, dan bliew nich bie daut. Dan nemm Jnod aun, daut du vejäft best un daut du jewoschen best von aule Onjerajchtichkjeit. Du brukst niemols unja Vedaumnis bliewen, wan du kjemst met een oprechten, jebroakenen Jeist. Un du deist Buße, du brukst kjeenmol en Vedaumnis läwen. Heilje Jeist vedaumt die nich, dee leit die doa rut. Dee wiest die daut Laum, daut Broot, waut du kjeen Häw mank hast, dee sajcht: "Kjikj mol, ach, een Heiljen rein." Daut haft dee bloos fa die jedonen. Jesus, ekj dank die fa dise Heiligung. Ekj bäd, daut de Kjoakj woat jesanctified woaren, de Kjoakj perseenelje Läwes, daut wie woaren jesanctified woaren, jeheilicht woaren, soo daut wie gaunz Gott likjnen. Toom volle Statur wausen von Christus, soo daut daut aules en aules Gott es. Ekj bäd bloos, daut du woascht Gottesforcht opp ons komen loten. Gottesforcht opp waut wie doonen, opp waut wie sajen, opp woo wie ons benämen, bloos mau eefach Gottesforcht. Un wan wie daut seenen, woo serious dien Wuat es, daut sajcht, un waut sikj eena een Brooda nant un dee kjemt met Sind en de Kjoakj nenn, daut du sajchst, dän saul däm Fient äwajäft woaren. Daut wie seenen, woo serious Sind es. daut kjeena, soo dit woat, aus een Brooda ooda Sesta jenant woaren, oba nich eena es. Wan du opp eemol nich eena best, du weetst, waut aun die väajeit. Oba waut Jesus well die vondoag raden. Dee well die frie moaken. Dee well die sien Läwen abundant, äwaraunt jäwen. Wan du auleen best un du sajchst: "Ekj hab noch niemols Jesus jehaut." Weetst waut, Jesus well die krakjt vondoag raden. Dit es daut aunjenomne Joa vom Harn. Dit es de Dach von Radunk. Dee sajcht, wan du siene Stemm hieescht, dan vehoad dien Hoat nich. Nem am aun. Woo kaun daut? Met een Mul bekjanen, von Hoaten jleewen. Von Hoaten jleew ekj ieescht, daut ekj veloaren sie. Dan bekjan ekj daut met Mul, ekj sie veloaren. Un dan jleew ekj von gaunzen Hoaten, daut Jesus es daut Opfa bekomen, soo daut ekj kaun Sindenvejäwunk haben. Dan bekjan ekj daut uk met Mul, daut dit woo es daut. Un dan lot ekj mie deepen. Daut es daut näakjste. Jesus, wie danken die fa Sindenvejäwunk. Wie danken die fa Weisheit. Ekj bäd fa Weisheit fa jieda een. Daut sajcht, wan daut irjentwäm aun Weisheit fält, dan froag doano, wiels Gott jieren jeft. Wie froagen die doa krakjt nu no. Un wie jleewen daut, daut du jieren jefst. Wie nämen daut. Dankscheen fa Weisheit. Moak diene Henj op un dank am fa Weisheit. Doa es kjeene Persoon, waut nich Weisheit fält. Ons fält dee. Un ekj bäd, Heilja Jeist, daut du woascht onse Uagen oppdachen, ons dän Jeist von Vestentnis jäwen, knowledge and wisdom, soo daut wie kjennen em Jeist läwen, daut wie nich doonen daut, waut daut Fleesch velangt. Wie weeten goot, waut Galata sajcht, waut daut Fleesch velangt, es aul dise Sind. Oba wiels du ons loosjekoft hast, bruck wie de Sind nich mea läwen. Jesus, dankscheen doafäa. Jesus, dankscheen doafäa. Halleluja. Halleluja. Wie haben noch daut Leet, Worshipping. What a glorious day. Waut es daut opp Plautdietsch? I ran out of the grave. Harlicha Dach. Es daut daut Leet, sajcht daut rajcht? Ekj ran rut ut dän Grauf. Wie haben daut Leet noch Worshipping. Because jieda Kjint Gottes kaun met een Zeichnis, met daut Wuat von Openboarunk, kjenn wie daut Leet sinjen. Amen. Soo komt no väaren, wua emma hia Rum es, wua wie aus een Kjarpa aunbäden un Gott danken, daut wie sent ut dän Grauf jekomen. Because doa es kjeen aundra auntobäden un to danken fa daut wie sent ut dän Grauf jekomen. Ekj wia begroft, woa wie denkjen, emma wan wie schwak un leet sent, dan sent wie soo schwak, daut wie daut Worship Team nich mol kjennen sajen, woo. Daut es schwak, ekj weet. Harlicha Dach. Daut es waut wie wellen aunbäden, because it is actually een harlicha Dach. Amen. Wia begroft, o jo, miene Schult. Wäa kaun droagen auleen sien Jewicht? Daut wia mien Grauf. Oba ekj funk, ekj jleew nich soo wiet, bie mie. Ekj feel et Tiet, mien Famielje. Daut wia mien, oba ekj funk, daut wia mien Grauf, Grauf. Woo! Gloria, halleluja! Wäa es dankboa fa daut Licht? Daut diene Uagen sent nu op. Du brukst nich em Diestren läwen. Woo, Jesus, wie danken die doafäa. Un wan irjentwäa noch waut Besondret noch jefroacht haft, waut Henj oppjelajcht woaren, komm no väaren un wie woaren Henj opplajen, ooda wan die Heilunk fält, ooda irjent een aundret Dinkj. Komm em Gloowen, Jesus Christus es de Kopp un wie sent de Kjarpa un de Kjarpa haft Henj toom opplajen. Amen. Soo komm no väaren, well jie spälen, but stoakj es, unless du hast kjeena. Wan irjentwäa es, komm hia oppbleien, soo daut wie weeten, daut du dee best, waut well jebät haben. Shari la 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 la, sakaya la la ma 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 ma. Ura la la, häw diene Stemm opp un bäd mol een Stootje toop. Shari hikara la ba ba ba, sakaya la la ma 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 ma, sera la ba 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 ba. Oro lo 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 lo, ye kakaya la la ba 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 ba. Ore la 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 la, hesa la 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 la, haya la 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 la. Jesus, wie danken die fa diene Frieheit. Wie danken die, daut du hast de Schlang dän Kopp vekloajen. Wie danken die fa diene Kjinja, waut doa em Gloowen froagen un daut du dee jäwen woascht. Du sajchst, froagt em Gloowen un jie woaren, nämt daut, wiels jie haben daut aul jekjräajen. Un ekj declare un ekj decree, so be it. Wie sent en agreement met daut, Jesus. Wie danken die fa waut wie jekjräajen haben. Un wie danken die, daut daut woat openboaren. Ekj declare un ekj decree, daut daut woat sikj openboaren derch dän breath, derch dän Odem vom Heiljen Jeist. Un wua emma doot jie dan jiede Persoon es, daut woat oppläwen. Daut de Odem vom Heiljen Jeist woat doa nopp pusten un daut woat nieet Läwen bekomen. Ekj saj, Holy Spirit, breathe. Holy Spirit, breathe upon everyone. Breathe, breathe, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shari karalabahai, iralabahai. Häw diene Stemm opp un bäd, because daut released eene himmlische atmosphere. Nu, wua de atmosphere von Harlichkjeit es, es nuscht schwoa waut to kjrieen. Rasi kira la masera la ba ba ba, yara la ba hari la ba ba ba. Ora la ba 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 ba. Ieescht ver de Kjoakj aunfunk, ekj doa en onse Stow un ekj bäd, un ekj bäd em Tung. Dan sach ekj eene Schlang met twee äakelje Täne. Dise Kloppaschlang, daut es actually nich, daut es dee met dän breeden Kopp. Waut jie, kjenn jie dee seenen, von waut ekj räd? Dee waut dise groote Bieta hia bie Sied haft, es soo een Cobra, I don't know. Oba ekj sach eene Schlang soo met een Kopp oppjerekjt un twee äakelje Täne. Un ekj säd, rein fuaz, ekj jinkj doa han, ekj säd, du Diewel, du Schlang, weetst waut? Lot mie die sajen, Jesus haft die dän Kopp vekloajen, soo doo ekj daut. Krakjt soo aus Jesus daut deed, soo doo ekj daut. Un nu, aus ekj hia em Tung bäd, sach ekj, dee jinkj gaunz veschämt wajch. Dee jinkj dee gaunz veschämt wajch. Weetst waut, dee kjliene Fräta haben de Täne utjekloajen un dootjekloajen un twee jerubbelt. Un daut es foadich. Lot daut foadich bliewen. Amen. Jesus, wie danken die fa dän Kopp vekloajen von de Schlang. Un daut es derch de Sot von Abraham jekomen. Wie sent noch emma von doa. Halleluja. Soo, häft june Henj opp, bät em Tung, wie haben fa dise Persoon em Gloowen, fa de ieeschte Stund, wiels dit es een Poat von ons Kjarpa. Un wan een Poat von ons Kjarpa waut kjricht, dan kjrichst du uk waut. Because daut woat ons aula säajnen. Jesus, ekj dank die doafäa. Ekj dank die fa daut Jäwen, daut Jeschenkj, wua eena nu jefroacht haft. Un ekj declare in Jesus' name, so be it, so be it. Ekj sto met die em Gloowen un du sajchst, Jesus sajcht, derch dienen Gloowen hast du daut jekjräajen. Derch dienen Gloowen aun Christus Jesus hast du daut jekjräajen. Un ekj declare, daut waut du nu jefroacht hast, derch dienen Gloowen, derch dienen Gloowen, so be it. Wie sent en agreement aun Christus Jesus, wua twee ooda dree vesaumelt sent un dee jleewen daut, dan es Jesus doa. Un dan hast du jekjräajen, waut du froagst. Ekj saj, krakjt nu groots, krakjt nu groots, Holy Spirit. Let it be done. Just receive it, Tina. Don't hold back. Receive it. Receive it in Jesus' name. Receive it. Receive it. Receive it. Waut emma du nu jefroacht hast, receive it in Jesus' name. Receive it. Receive it. Jesus es krakjt nu hia. Krakjt nu groots. Receive it. Receive it. Receive the fire of sanctifying, of purification. Dankscheen, Jesus. Nemm daut em Gloowen. Du kaust daut haben, sajcht Jesus. Daut es nich soo schlemm. Daut es nich soo groot aus du jleefst. Troo Jesus, daut du kaust derch siene Uagen kjikjen un woascht seenen, daut es nich soo schlemm. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Jeff Gott de Ea fa waut du kjrichst un waut du froagst. Nemm daut, go no Hus met daut. Weetst waut, wan du dankst, dan hast du received. Dank am fa daut du kjrichst un waut du froagst, wiels hee es de Kopp von de Kjoakj. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen doafäa. Ekj release daut krakjt nu, wua du nu jefroacht hast, em Gloowen. Em Gloowen, ekj declare, so be it in Jesus' name. So be it in Jesus' name. 100% en Jesus sien Nomen. Jesus, ekj dank die, daut en die sent de Vespräakjungen. Yes un amen. Yes un amen. Charesara la bahai ya mamama. Rebasora la bahai. Usa kaita taya la bahai. U ra a. O ora la bahusa kaini sakaya la bahuya la mahasira la bahai. Roso kunya nasira la basikaya la bahari da da ya hura da da. Roso kuya dera la bahai. Ekj release die, Holy Spirit, I release you in Jesus' name. I release you. Do whatever you can do. Because wie wellen de Seel von dän Voda hia nich vewinjen. Holy Spirit, just do it in Jesus' name. Just do it in Jesus' name. Un wan du aun diene Benkj setst, lot Heilja Jeist die waut jäwen, wua du no jefroacht hast. Rakj diene Henj em Himmel un saj: "Dankscheen, ekj näm daut. Dankscheen, ekj näm daut. Dankscheen, waut du fa mie hast." Holy Spirit, ekj froag die bloos, daut du woascht releasing opp jieda eene Seel. Jieda eene Seel, waut hia bennen es. De niee Beläwnis met Gott. Ekj spräakj daut, wan jie woaren no Hus gonen, de anointing woat junt following. Un wan jie woaren schlopen gonen, jie woaren em Droom Gott bejäajnen. Jie woaren em Droom dreemen. Jie woaren met Gott mea Jemeenschoft haben un jie woaren am mea bejäajnen. Ekj spräakj daut de junge Menschen woaren wada visions haben. De Elre woaren dreemen, de Frues un de Mana woaren prophesy, soo aus en Aposteljeschicht deeden. Amen. Saj, ekj näm daut aun. Bejäajen mie em Schlop. Bejäajen mie em Droom. Bejäajen mie en visions. Bejäajen mie met prophecy. Ekj moak mie op doafäa. Daut Läwen es nich soo complicated. Moak die op doafäa. Moak die op doafäa. Kjinja, saj: "Jesus, bejäajen mie dise Nacht. Bejäajen mie dise Nacht. Ekj well mea von die." Raso kuyara la hari la hari la da da. Rohoho. Haft irjentwäa hia Weedoag? Ekj weet nich, waut daut es, oba haft doa wäa Weedoag? Krakjt hia. Krakjt unja de Reben something. Rosoko, fält mie nu. Okay, ekj, daut es nu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Doa irjentwäa online es, wua emma die Heilunk fält, ekj spräakj Heilunk. Ekj spräakj Heilunk fa jieda een. Thank you, Frank. Jo, bäd fa Gerhard. Ekj spräakj Heilunk en jieda eenen, wua diene Seel Heilunk fält. Lot die heelen, soo daut du nich Schoden lieden deist. Lot diene Seel heelen. Daut es daut mieeschte, waut ons fälen deit, daut es en onse Seel. Daut onse Seel kaun restored woaren un daut wie kjennen en de Vollheit läwen, waut Christus es. Amen. Soo. Ekj saj bloos dankscheen, jieda eena fa komen, wia jesäajent. But you know, the word is sometimes powerful and direct. Ekj jleich daut eenjemol nich, waut ekj räd, oba ekj surrender dan noch well daut to dän Heiljen Jeist aus to mie selfst. Because mie woat daut mol sea kloa, daut woat eenjemol sea stell, wan ekj räden doo. Sea stell. Un daut es, Christina sajcht, wäajen see horchen soo sea. Oba daut es eene schwoare authority. Daut es something waut schwoa, ons schwoa es. Un wäajen waut daut es, daut es, wäajen wie von Jeist, von Fleesch em Jeist nengonen motten. Ons Fleesch felt daut schwoa to endren. Oba de Jeist freit sikj doatoo. Lot die nich irjentwoo schwoa bedrekjen un sajen: "Ekj kaun daut nich doonen." Du brukst Jnod doatoo. Un dan kjrichst du, wan väl von Sind jerät haben, sajen: "Meent dee mie doamet?" Vetal bloos Heiljen Jeist doavon. Froag dän bloos: "Hast du mie waut to openboaren? West du mie waut sajen?" Lot die bloos von dän waut openboaren, nich von eena Wol, von irjentwaut. Lot die vom Heiljen Jeist daut openboaren. Amen. Soo, got no Hus, ekj meen, got snacken un seenen. Dankscheen aula fa Snack brinjen. Un no däm kjenn jie no Hus gonen, schlopen, no Hus foaren, wua emma jie daut doonen. Ekj jleew, jie foaren aula. Wua nich mea soo dicht bie wie gonen kjennen. Oba jie sent jesäajent un got em Fräd. Got em Fräd, weet daut Jesus junt leeft. Weet daut jie vejäft sent. Weet daut jie aunjenomen sent. Gott leeft junt mea aus jie bejriepen kjennen. Amen. Soo, wie wellen noch eemol eene Hauntklapp jäwen un Dankscheen sajen. Dankscheen, Jesus, fa ons Läwen. Dankscheen, Jesus, fa ons Läwen. Halleluja, halleluja. Soo, jo, jie sent dan loten fa Snack ooda no Hus. Un Gott sie